Good morning, baengh orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv yiem naaiv nyei, yiem online nyei mienh muoz-doic, Meiv Guoqv, Zong Guoqv, ganh norm guoqv, baengh orn nyei saah. Nor mbuo jiez gorn nor oc. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic oc, ih hnoi bun mbuo maaih ziangh hoc nongx daaih gapv zunv yiem naaiv baaix zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. Doix mv jiex weic mv kang hieh baengc oc, mbuo buatc, mba'hnoi buatc baengc hei jienv mingh, buatc mienh buangv naaiv leiz-baaix dorngh mingh, ih zanc baengc hiaangx jienv mingh, mbuo aengx saa jienv mingh oc. Mv baac mbuo mv gamh nziex weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic, jiu-baang doic ziangh horngh yiem muangx waac nyei, buang hmien yaac nzaaux buoz yaac leih go doic, maaih ziex norm jiu-baang nyei naaiv Meiv Guoqv oix zuqc guon weic zuqc mv muangx waac nyei jauv oc, bun maaih baengc cuotv camv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mv zuqc guon jiu-baang leiz-baaix dorngh, bun mbuo aengx daaih maaih ziangh hoc daaih naaiv baaix zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. A'jang meih mbuo bieqc gaengh buatc maaih ga'naaiv ndui jienv wuov haav nyanc hnaangx dorngx wuov naaic, ih hnoi mbuo bun meih mbuo jiu-baang, ndau wuov dangh mbuo zoux ziangx leiz-baaix liuz, mbuo cuotv wuov gaengh, maaih norm zeiv-mbuoqc nor, yiem naaic zeiv-mbuoqc gu'nyuoz maaih wuov test kit oc, bun mbuo dorh nzuonx mingh mbuo ganh seix baengc. Maaih i nyungc gauh camv nor mbuo duqv dongh faix nyungc i norm yietc mbuoqc aqv. Liuz gorngv mv deix nzengc mienh nor, nziex mbuo duqv dongh hlo naaiv daaih, dongh wuov deix jauv mv baac hlo naaiv gu'nyuoz maaih i norm test oc, duqv mingh seix baengc. Liuz aeqv, naaiv ninh mbuo njaaux, maaih kuaaiv zeiv naaiv njaaux hnangv haaix nor nongc mv deix test kit naaiv. Ih zanc nor mv gaengh maaih mienh waac, ninh mbuo zoux jienv video nyei, deix ninh mbuo zoux ziangx video liuz nor maaih yiem mienh waac nyei oc. Liuz nor tov dongh wuov mv haih doqc nzaangc deix nzuonx mingh, tov meih mbuo fu'jueiv fai fun-faqv tengx mbuo doqc njaaux mbuo hnangv nor nongc. Naaiv hungh heic nyei ndau wuov, buatc ninh mbuo gorngv yiem naaiv sou naaiv dorh mingh nzunc mbuo nyei mba'zorng daaih an jienv naaiv leiz mv go 15 นาที hnangv. Ninh mbuox mbuo gorngv mbuo maaih baengc fai mv maaih oc. Naaiv se gorngv mbuo maaih baengc nor, ninh mbuo njaaux jienv gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, zuqc buang hmien, zuqc leih go doic, oix zuqc korv mbuox mbuo nyei ndau wuov ndie-sai fai hnangv nor. Naaiv maaih camv nyungc nyei. Jiez gorn naaiv mbuo zorqv norm zeiv-mbuoqc maaih naaic test kit yiem naaic caux jienv sou njaaux hnangv nor nongc wuov, leiz jiex mingh zorqv buang hmien nyei, mv deix buang hmien nyei ga'naaiv naaiv maaih i nyungc oc, mbuo zorqv i nyungc duqv nyei. Maaih nyungc dongh naaiv N95 naaiv liuz maaih nyungc maaih norm box dongh wuov, maaih loz dongh mbuo yietc gau longc wuov mau nyei wuov. Liuz jiex mingh zorqv nzaaux buoz nyei ga'naaiv wuov oc, hand sanitizer. Liuz nqa'haav setv mueiz wuov zorqv dongh wuov wipe wuov. Yie hiuv duqv gorngv mbuo biauv maaih wipe camv nyei, mv baac mv deix naaiv janx ninh mbuo lengc jeiv nyei zoux daaih Clorox disinfectant, dorh mingh nzaaux duqv nyungc baengc ndutv wuov nyungc wuov, mv zeiz gorngv 普通 bleach oc. Nor laengz zingh ninh mbuo hungh jaa haih hnamv taux mbuo fungx taux naaiv daaih bun mbuo. Liuz ih hnoi mbuo bun liuz zengc wuov deix dieh norm leiz-baaix dongh mv gaengh daaih, mv duqv daaih wuov deix, mbuo aengx bun. Liuz naaiv meih mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei, mbuo cien-ceqv mienh muoz-doic daaih gunv mbuox ninh mbuo daaih zorqv dieh norm leiz-baaix oc. Weic zuqc naaiv mbuo daaih tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh nyei naaiv laangz zaangc bun mbuo leih go baengc naaiv, mv gunv sienx mv sienx, mbuo dieh norm dorngx yaac janx mv bun mbuo koi daaih bieqc mingh hnangv nor bun. Mbuo maaih naaiv leiz-baaix dorngh, bangc naaiv nongc naaiv dorngx, da'faanh mbuo Iu-Mienh haaix dauh yiem online ih zanc haiz jienv naaiv, hitv deix mbuo mangc YouTube, Facebook wuov, mbuo yiem naaiv Seattle, da'luonh zuonv dieh norm leiz-baaix next Sunday oc, วันอาทิตย์ wuov, yie mbuo zoux leiz-baaix wuov, yie mbuo aengx bun nzunc nor, tov meih mbuo oix longc aengx daaih zorqv. Liuz jiex mingh, jiez gorn zih hlaax 29 wuov, meih mbuo haih mingh online sangx duqv mv deix test kit janx fungx mingh mbuo biauv, mv zuqc daaih naaiv zorqv aqv oc. Meih mbuo mangc wuov yiem, yie ziux jienv yiem naaiv website naaic, hungh jaa ninh mbuo, mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei hungh jaa nqoi nzuih daaih bun dongh ninh mbuo zoux mv deix test kit nyei gorn naaiv bun mbuo baeqc fingx dauh dauh mienh yietc dauh duqv yietc norm. Se gorngv meih mbuo mingh bieqc naaic mingh zorqv mingh sangx, sangx liuz ninh fungx mingh mbuo biauv wuov. Se gorngv mienh gox mienh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor wuov deix wuov heuc daaih lorz yie mbuo maaih gong-mienh haih tengx mbuo sangx daaih heuc janx fungx mingh mbuo nyei biauv oc. Ih zanc naaiv bun wuov Naaiv Nyaam faaux daaih gorngv deix torm sieqv dorn nyei wuic nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc bun mbuo aengx duqv taux daaih juangc jienv buoz zaangc Tin-Hungh, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnoi-hnoi jiez sin daaih mbuo maaih maengc ziangh maaih jiex tauv benx naaiv benx hnoi-hnoi siang nyei en dongh Tin-Hungh bun mbuo wuov. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv naaiv ih hnoi yie aengx oix mv longc ziangh hoc ndaauv, ih hnoi naaiv longc ziangh hoc nangv nyei oix box mbuox mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong-mienh hnangv haaix nor orqc, maaih haaix dauh. Baac da'yietv yie mbuox mbuo gorngv, wuov nzie-nzie m'ndiqc dongh wuov m'sieqv ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn guanh dongh yie mbuo duqv liepc jiex daaih, 8 hnyangx jiex daaih naaiv, guon mi'aqv oc. Yie mbuo guon mi'aqv. Liuz weic zuqc yaac maaih baengc maaih hnyouv la'haaix nor yaac ndau wuov an jienv wuov nor yie mbuo ndortv nyaanh hnangv. Yie ndortv nyaanh hnangv liuz nor wuov cing-dorngh gorngv hnangv naaic nor guon aqv. Liuz yie mbuo duqv guon mi'aqv, mv maaih mv baac hnangv gorngv norm gorn mv maaih mv baac jiex liuz nqa'haav hingv naaic, ndau wuov lauh lauh nor yie mbuo oix maaih nziex haaix maaih ndau wuov koi domh wuic, benx domh wuic nyei hnangv heuc gorngv hnangv benx ndau wuov naaiv Meiv Guoqv nyei m'sieqv dorn wuic hnangv, hnangv nor hnangv, lauh lauh maaih nzunc hnangv naaic hnangv. Liuz jiex daaih mbuo nyei gong-mienh maaih hnangv naaiv oc. Mbuo nyei gong-mienh yie loc mangc, mangc mv nangc guenx haav bung. Mbuo nyei gong-mienh ndau wuov sou-biuv maaih naaiv dangc leiz fouv naaiv ndau wuov Han Nziex, Han Dorng Nziex. Liuz jiex mingh mbuo nyei zingh koux maaih Zeux Naaiv Sinx benx San Sengx Nyaam. Liuz jiex mingh i dauh mbuo nyei mbenc siouv mienh se dongh wuov Zouv Lai Hnaangx, liuc leiz Zouv Lai Hnaangx. Mbuo maaih wuic maaih haaix nyungc ninh mbuo tengx mbuo liuc leiz fei. Fan Wei Nzingh maaih haaix nyungc ninh mbuo tengx jienv mbuo liuc leiz se maaih naaiv deix i dauh. Maaih Gauv Fuqv Nyaam caux Meix Porn. Jiex mingh ndau wuov benx mbuo nyienz a'nziaauc nyei gorngv longc i dauh nor mv baac ih zanc duqv nduqc dauh hnangv, maaih dauh hnangv wuov Cengx oc, Cengx Guangv. Liuz jiex mingh benx mbuo nyei mingh mangc mienh cuotv, cuotv mingh mangc mienh fei daux gaux nyei guanh oc, maaih naaiv deix biei dauh. Maaih naaiv Nyingv Nziex, Gauv Fuqv Nyaam, Goiv, dongh wuov Goiv se wuov Nyutc Sinx Nyaam wuov oc. Liuz aengx maaih Zanh Linc Nyaam, ninh mbuo se yiem biauv liuz. Naaiv maaih dauh naaiv yie buatc ninh nyei phone number naaic benx Portland nyei mv baac mbuo gunv heuc ninh duqv oc, ninh yiem ndiev go ninh dorh daaih aqv, mbuo heuc naaiv. Liuz ih zanc naaiv weic zuqc hnangv nor daaih naaiv ninh mbuo mv nangc haih duqv mingh mangc mienh, gorngv cuotv mingh mangc mienh mv baac ninh mbuo mv nangc haih mingh. Liuz naaiv meih mbuo maaih haaix nyungc nor naaiv ninh mbuo nyei phone number, meih mbuo fiev cuotv daaih gunv heuc ninh mbuo haaix dauh yaac duqv nyei. Ninh mbuo haih tengx caux jienv meih mbuo daux gaux yiem wuov phone oc. Yiem naaiv, naaiv norm hnyangx naaiv jiez gorn zoux jienv gong mingh aqv se duqv box mbuox mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor mbuo gunv, ninh mbuo nziex lauh lauh haih cuotv mingh mangc, mv baac cuotv mingh mangc nyei jauv nor gorqv-zoqc, mv nangc haih mingh mangc weic baengc nyei jauv, mbuo simv baengc nyei jauv nor meih mbuo heuc ninh mbuo duqv oc. Naaiv jiex mingh se yie ganh oc. Yie ganh yie nyei phone number caux jienv yie nyei email maaih haaix nyungc mbuo gunv lorz yie duqv oc. Yie yaac maaih buonc caux tengx jienv daux gaux. Mv baac yie hnangv gorngv cuotv mingh mangc mienh nyei jauv nor yie nziex mv nangc haih caux jienv doic mingh. Mv baac mbuo maaih haaix nyungc dongh lungh ndorm hitv, meih mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc waac-naaic fai taux haaix nyungc fai gunv lorz yie duqv oc. Dih norm leiz-baaix oc, mbuo jangx jienv mbuo yietc zungv naaiv benx mbuo nyei daauh norm wuic. Mbuo maaih koi daauh norm wuic, mbuo caangh laangh yiem naaiv leiz-baaix aqv, mbuo mienh mv camv zoqc nyei, mbuo zueiz yiem wuov maengx nyanc hnaangx dorngx wuov saa nyei hnamv daaih mv benx haaix nyungc. Liuz mbuo oix zuqc juangc jienv caangh laangh mbuo nyei gong-bou, mbuo 3 hnyangx nyei gong-bou naaiv mbuo maaih haaix norm dongh mbenc daaih nyei mouz deic wuov mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz naaiv yie qiemx zuqc mbuo yietc zungv gong mienh caux jienv caangh laangh hnangv naaiv nor mbuo baac leiz-baaix liuz mv dungx huaang nzuonx oc. Hnamv daaih ndau wuov mbuo maaih deix ga'naaiv juangc jienv yiem naaiv laanh liuz mbuo ndau wuov yiem naaiv koi wuic lauh deix nyei liuz jiex mingh nor mbuo koi wuic nyei jauv fai ni hoqc Ging-Sou nyei jauv mbuo oix hnangv haaix nor mbenc oc. Liuz yie laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov Tin-Hungh hietv hnyouv gong mbuo yietc zungv sieqv dorn mv daan yie ganh hnangv, mv baac bun mbuo yietc zungv dongh wuov maaih buonc duqv caux jienv yie juangc jienv zoux gong. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih maaih qaqv nyei juangc jienv zoux jienv gong mingh. Yaac caux wuov dongh haaix dauh dongh wuov meih mbuo mv gaengh duqv mbuox yie fai yie mv duqv lorz taux meih mbuo wuov, Liuz mv baac maaih mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo, mbuo gorngv mbuo haaix zanc yaac oix zuqc mbenc ziangx Tin-Hungh, haaix zanc heuc meih mbuo fu-sux Tin-Hungh, meih mbuo nyei hnyouv zorng mbenc ziangx nyei wuov nyungc. Liuz hnangv naaiv bun mbuo gorngv naaiv, naaiv ninh yietc term naaiv 3 hnyangx hnangv. Liuz bun mbuo gorngv, jorm daaih zoux yie kuonx, tov zuiz. Naaiv buang jienv naaiv yie gorngv waac haiz jorm nyei nyungc oc. Liuz naaiv, mbuo gorngv yietc term naaiv 3 hnyangx hnangv. Liuz naaiv yietc laanh mienh naaic ninh mv haih zoux duqv ndongc haaix lauh mbu'ziex term. Liuz naaiv ninh haih tiuv jienv mingh nyei. Yie orn hnyouv mbuox mbuo gorngv, hnangv jangx yie gorngv nor, bun mbuo mbenc jienv hnyouv oc, mbenc jienv hnyouv. Meih mbuo haaix dauh dongh mv deix yietc zungv gong yie mbuo zoux jienv naaiv, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv zoux yietc term ziangx liuz, meih mbuo gunv daaih lorz yie mbuo gorngv, o, meih mbuo maaih hnyouv oix tengx haaix nyungc liuz, yie mbuo nyei term yietv ziangx nor, yie mbuo nyei gong-mienh aengx tiuv jienv mingh nyei. Hnangv gorngv ninh mbuo loz wuov deix ninh mbuo yaac zoux jienv mingh. Hnangv gorngv maaih siang oix bieqc daaih caux jienv hoqc gong yaac duqv. Liuz naaiv mv baac loz nyei, hnangv gorngv ninh mbuo gorngv aengx zipv jienv mingh nor, diuh term naaic daaih aengx zoux jienv mingh aqv. Hnangv gorngv ninh mbuo gorngv mv zoux nor, yie mbuo aengx haih lorz ganh dauh aqv. Hnangv naaic bun mbuo jiu-baang doic gorngv meih mbuo gunv mbenc jienv meih mbuo nyei hnyouv. Mv gunv haaix zanc Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyouv, meih mbuo nyei hnyouv zorng mbenc jienv nyei wuov nyungc. Hnangv naaic nor, yietc nyungc yie orn hnyouv mbuo gorngv gauh yaauc jiex naaic mbuo, mbuo daaih lorz oc. Hnangv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh yiem haaix bung ndau, mbuo daaih lorz jiu-baang mienh gox fai daaih lorz yie benx sieqv dorn gong, mbuo daaih lorz yie duqv. Liuz mv zeiz gorngv kungx oix mienh mingh lorz mbuo hnangv. Hnangv naaic naaic mbuo nyei hnyouv mv zorng mbenc ndau wuov fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Liuz nor orn hnyouv mbuo yietc zungv weic zuqc yie daaih lorz yie zoux sieqv dorn, yie aengx oix borqv jienv sieqv dorn nyei gong mingh, mv baac mv zeiz mienh gox mienh lorz yie. Yie haiz yie ganh zorng mbenc, yie haiz Tin-Hungh hietv hnyouv nor, yie ganh daaih mbuox ninh mbuo. Liuz yie orn hnyouv mbuo dauh dauh oix bun mbuo maaih hnyouv gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc mingh lorz Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv qiemx zuqc mbuo zoux hnyouv bun ninh. Weic zuqc mbuo zoux bun Tin-Hungh naaic weic mbuo oix haux muangx waac nyei jauv. Mbuo weic Tin-Hungh bun hnamv mbuo ndaangc hnangv naaiv, mbuo cingx daaih aengx hiuv duqv aengx winh hnamv nzuonx bun Tin-Hungh hnangv naaiv nor, mbuo daaih lorz Tin-Hungh oc. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Tov zuiz oc, jangx yie gorngv wuov, diex hnoi mbuo sangx duqv test kit yiem online wuov, yie gorngv dorngc zih hlaax 29 nor mv baac lorqc, zih hlaax 19 oc. Mienh waac gorngv junh jangx jienv zih hlaax 19 wuov jiez gorn, mv baac taux wuov yie mbuo aengx mbuox mbuo mienh muoz-doic. Nor mbuo gapv zunv daux gaux weic ih hnoi. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih baengh orn maaih wangc siangx nyei daaih duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei sing-qiex bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv muangx Ziouv nyei doz. Yaac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem dauh dauh mienh muoz-doic duqv yiem naaiv, yiem biauv, yiem dienx norm dorngx duqv haih duqv mangc ih hnoi zoux leiz-baaix. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei orn-lorqc, maaih Ziouv nyei baengh orn, yaac duqv Ziouv nyei hnamv, duqv Ziouv nyei njang-laangc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv gengh longx haic bun mbuo dauh dauh. Maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, mv baac weic Ziouv ganh nyei hnamv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv taaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mbenc jienv hnyouv daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ca'bouc yie jiez sin daaih oc, mv baac se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Yie yaac sienx gorngv mbuo dorh jienv mbuo nyei qiex daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. dauh mienh oix gueic jiex, norm-norm bieqc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex, norm-norm bieqc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix gueic jiex, norm-norm bieqc oix heuc jienv gorngv. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx-tiev daaih taux ceng Ziouv nyei singx-tiev. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx-tiev daaih taux ceng Ziouv nyei singx-tiev. Yie fongc horc yie hnamv nyei sic ganh nyei hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei sin nzung benx ndaangc nyei hungh ziex Tin-Hungh. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx-tiev daaih taux ceng Ziouv nyei singx-tiev. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx-tiev daaih taux ceng Ziouv nyei singx-tiev. Yie fongc horc yie hnamv nyei sic benx ndaangc nyei hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei sin nzung benx ndaangc nyei hungh ziex Tin-Hungh. Bun mbuo aengx souv jienv baaux jiez sin daaih oc, Giduc nyei mienh, bun mbuo dauh dauh oc. Jiez sin daaih Giduc mienh duqv nyiemc diuh ganh dorh lingh wuonh daaih fongc horc bun Tin-Hungh gan jienv ziepc deix. Giduc nyei zuangx domh baengh laengz bun ganh liemh sin camv hnyouv. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx-tiev, Tin-Hungh gorngv yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh diuh yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Jiez sin daaih Giduc mienh bun mbuo hnyouv zoux Ziouv nyei gong, lomh nzoih mingh dorh lingh wuonh dongh ngorc nyei mienh. Mangc lingh deic biauv yangh nzengc, qiemx zuqc mienh ganh siou lingh wuonh. Maiv dungx ngaih ganh dongh buoz ziangh hoc maiv zuqc. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx-tiev, Tin-Hungh gorngv yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh diuh yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Giduc mienh jiez sin daaih zuov mingh zunv cing-nzengc nyei fienx, bun dauh dauh norm-norm dorngx siou kouv nyei mienh. mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv beu jienv yie mbuo mv deix yietc zungv taux Ziouv singx dinc daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac beu jienv yie mbuo jiu-baang doic, mienh muoz-doic, mv haih daaih wuov deix yiem biauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac beu jienv dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh Ziouv meih, yie mbuo jangx zuqc Ziouv meih gengh longx haic, aengx ceix fuqv bun yie mbuo, caux se maaih gong zoux, caux se maaih nyaanh longc, maaih lui-houx zuqv nyungc-nyungc bun yie mbuo aengx mv zeiz mbuo naaic, mv baac bun yie mbuo fongc hoic mbuo nyei hnyouv aengx bun Ziouv longc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic meih, jangx zuqc meih nyei en, meih nyei fuqv bun yie mbuo longx haic norm ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv guaix yie nyei, Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv guaix yie nyei, bun yie zuangx Yesu. Tov Ziouv guaix yie nyei, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv guaix yie nyei, bun yie zuangx Yesu. Ziouv zoux nanv mienh zaangc, yie se benx mienh. Nanv yie zaangc Ziouv yie maengc, yie hnangv naaiv daux gaux. Tov Ziouv guaix yie nyei, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv guaix yie nyei, bun yie zuangx Yesu. Tov Ziouv guaix yie hnyouv. Tov Ziouv guaix yie nyei, ei Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv guaix yie nyei, bun yie zuangx Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnyouv, ei dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo yangh ninh nyei jauv, bun mbuo oix zoux nyungc-nyungc ei ninh nyei za'eix oc, mv zeiz weic mbuo ganh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo aengx souv jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc, daauh dangh nyei hnamv, dongh mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh nyei hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maaih tuix bouc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zueiz jiex mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou, bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Baengh horn ndorm bun taux mienh muoz-doic dongh daaih taux naaiv, aengx caux maaih deix yiem biauv mangc, aengx caux maaih deix yiem ganh norm guoqv mangc. Jangx taux mbuo bieqc ziangh hnyangx daqv. Maaih Meiv Guoqv nyei waac, maaih joux waac ninh mbuo gorngv, New Year, New You. Mbuo haiz hnangv nor, bieqc siang hnyangx daaih mbuo haiz hnangv jaax ndo wuov benx loz-mienh mv baac siang hnyouv fai? Janx waac gorngv, New Year, New You se siang mienh siang hnyouv, mv baac nziex mbuo haih gorngv loz-mienh mv baac haih maaih siang hnyouv nyei oc. Mbuo dongh norm kuqv, dongh norm qorng, mv baac mbuo haih ndo wuov maaih siang hnyouv. Yiem bieqc siang hnyangx daaih mv gaengh ndongc haaix lauh, zien-zien mbuo mienh nyei liqc, mbuo gan Janx-Kaeqv nyei liqc nor bieqc zih hlaax. Ih hnyangx zih hlaax saeng-yietv benx ndo wuov mbuo nyei siang hnyangx ei wuov Janx-Kaeqv nyei liqc. Hnangv nor, ih ndorm nyei Ging-Sou waac tengx bun mbuo jangx taux naaiv bieqc siang hnyangx daaih, mbuo maaih nyungc baav mbuo haih hnamv taux mbuo haih ndo wuov zorng-mbenc tiuv ei fai zoux puix dongh mbuo horpc zuqc ziangh horpc zuqc zoux nyei maengc. Nor ndo wuov yie dorh mbuo hnamv taux ndo wuov maaih camv nyungc nyei oc, camv nyungc nyei, mv baac yie dorh mbuo hnamv taux buo nyungc, buo nyungc dongh longc jienv nyei buoqc zaangc maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei buoqc zaangc maengc naaiv longc jienv haic. Hnangv nor yie oix dorh mbuo daaih hnamv taux hungh hec nyei bun mbuo jangx buo norm zor. Da'yietv norm zor se ziangh hoc. Da'nyeic norm zor zinh nyaanh. Gorngv dorngc mingh zingh nyeic. Da'faam norm zor aeqv, zinh nyaanh. Ziangh hoc, zingh nyeic, zinh nyaanh. Hungh hec nyei bun mbuo jangx. Gorngv mangc taux ndo wuov mbuo Giduc mienh nor, buoqc zaangc nyei maengc naaiv jienv haic nyei bun mbuo, mv deix buo yiemc buoqc zaangc maengc zungv maaih jaax-zinh jienv haic bun mbuo. Bieqc siang-hnyangx mbuo oix zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo maiv haih nzuonx nqaang aqv oc. Loz-hnyangx jiex daaih mbuo aengx da'nqaang tiuv ziangh hoc nzuonx loz-hnyangx mv duqv. Dongh wuov loz-hnyangx mbuo zoux mv ziangx nyei, mbuo aengx oix da'nqaang mingh zoux bieqc loz-hnyangx mv duqv aqv. Nor mbuo ndo wuov nyei oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Wuov ndaangc mingh mbuo haih mbenc mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mv deix buo yiemc maengc, maaih camv yiemc nyei, mv baac dorh mbuo mangc taux buo yiemc maengc se ziangh hoc, zingh nyeic caux zinh nyaanh. Yiem loz-hnyangx, yiem loz-hnyangx mbuo nziex maaih ndo wuov, maaih nyungc baav. Yiem loz-hnyangx maaih ndo wuov nyungc baav fai maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo zoux mv taux. Mbuo ndo wuov nyei oix zoux nyei mv baac nziex zoux mv duqv, benx maiv horpc qangx fai mv horpc ziangh hoc fai ndo wuov nyei zinh nyaanh mv gaux fai zoux mv duqv. Maaih deix mbuo hnamv jienv oix zoux mv baac ninh bungx ndortv mingh, bungx ndortv mingh ndo wuov nyei ziang naaic mv duqv zoux. Maaih deix mbuo oix zoux nyei mv baac la'kuqv. Yie ganh nor benx yietc dauh la'kuqv henv nyei mienh. Gorngv taux mungh ndongv nor, ndo wuov mv douc gengh haiz mungh ndongv nyei jauv camv nyei oc. Yiem loz-hnyangx maaih ndo wuov nyei nyungc baav waaic nyei jauv, dongh wuov zoux bun mbuo benx cuotv daaih zoux bun mbuo haiz maiv buangv hnyouv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo maaih dorngx mun hnyouv. Liuz aqv, maaih deix zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Mbuo haiz hnamv nzuonx, feix duqv yie mv dungx hnangv nor zoux, feix duqv yie mv dungx mingh, feix duqv yie mv dungx gorngv, feix duqv yie mv dungx nyanc, feix duqv yie mv dungx ndau wuov nyei liuc leiz nyungc baav gong liuz maiv nyauv yie. Maaih camv nyungc feix duqv, feix duqv. Maaih mienh feix duqv gorngv yie baqv dangh ndau wuov nyei ndie-nqaeqv. Maaih deix mienh feix duqv gorngv ndau wuov yie simv dangh haaix yiemc haaix yiemc mienh, haaix nyungc haaix nyungc mienh. Ninh maaih camv nyungc bun mbuo yiem loz-hnyangx mbuo haiz hnamv nzuonx, feix duqv, feix duqv, feix duqv. Mbuo ndau wuov nyei mv dungx buangh, mv zuqc ndau wuov nyei zipv nyungc baav. Yiem loz-hnyangx mv gunv maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo benx cuotv daaih maiv horpc hnyouv, mv baac yiem loz-hnyangx ninh maaih nyungc baav longx nyei oc. Maaih nyungc baav fai ziex nyungc benx cuotv daaih nyei jauv, dongh wuov benx ndau wuov longx nyei, longx nyei bun mbuo, fai longx nyei bun hmuangv doic. Gorngv mbuo mangc taux mbuo jiu-baang yiem loz-hnyangx mbuo yaac duqv liuc, mv gunv maaih COVID baengc camv nyei, mv baac mbuo duqv liuc leiz nyungc baav longx nyei gong-bou yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Yietc nyungc dongh wuov mbuo haih duqv ndau wuov juangc jienv zoux se laanh dengv laanh yiem ndau wuov sienx fim nyei jauv. Mbuo maaih laengz zingh zipv, mbuo yaac juangc jienv jiex Yesu cuotv seix zipv. Naaiv benx longx nyei, mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv Tin-Hungh tengx mbuo, torngv jienv tengx mbuo jiex duqv nzengc mi'aqv. Liuz mbuo yaac duqv gapv jienv fongc horc deix zinh nyaanh mingh tengx mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv. Ninh mbuo duqv zipv orn hnyouv camv haic yiem naaiv. Hnyangx-hnyangx taux laengz zingh zipv ninh mbuo buatc Tin-Hungh, juix Tin-Hungh nyei hnamv bieqc taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo koi mbuo nyei nyaanh mbuoqc daaih, mbuo lom mbuo nyei lui-mbuoqc houv-mbuoqc daaih fongc horc nyaanh mingh tengx ninh mbuo. Hnangv nor yiem loz-hnyangx naaic maaih camv nyungc longx nyei mbuo duqv zoux nor mbuo hnamv mangc gaax. Hnangv naaic oc, bieqc siang-hnyangx mbuo ganh oix zuqc ginv dingc hnyouv guangc haaix nyungc yiem njiec loz-hnyangx. Dongh haaix nyungc wuov nyauv mbuo, torngv mbuo, mbuo oix guangc njiec yiem loz-hnyangx wuov, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv, dingc hnyouv guangc njiec. Liuz aeqv, mbuo oix dorh haaix nyungc gan jienv mbuo bieqc siang-hnyangx. Hnangv nor mbuo oix zuqc dingc hnyouv taux guangc njiec yiem loz-hnyangx, dorh jienv gan jienv mbuo bieqc siang-hnyangx. Wuov zanc mbuo yiem biaux deic-bung, yiem อพยพศูนย์ daaih Aa^me^li^gaa deic-bung, mbuo guangc camv nyungc haic nyei yiem wuov jiex Janx-Taiv deic oc. Liuz mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung haih dorh duqv haaix nyungc daaih? Yie mv hiuv duqv mbuo, yie mbuo hmuangv doic nor, dorh yie mbuo daaih maaih yietc nyiemc ndau wuov lui-houx zuqv. Liuz aeqv, yie ong-zeiv hnengx jienv wuov ai siem mbuoqc, maaih wuov mbuo nyei sou-gorn oc, baeqc nyei, ndau wuov maaih camv dauh jangx duqv nyei. Maaih jienv mbuo hmuangv doic nyei mbuox sou-gorn la'haaix yietc zungv yiem naaic nzengc. Janx gorngv mbuox siouv longx omc, ndau wuov mv norm mbuoqc naaiv meih maiv haih muoqv dingx laaih. Ndongc haaix oix zuqc siouv longx, gorngv mv maaih norm mbuoqc nor meih benx ga'naaiv dingx laaih nyei mienh. Meih maiv haih duqv mingh haaix, mienh yaac mv zieqv meih, ndau wuov bieqc deic-bung yaac mv duqv. Hnangv nor buatc yie ong-zeiv gengh goux duqv longx haic norm ai siem mbuoqc. Aeqv, zungv hiuv duqv gorngv joux waac ai siem naaic gorngv haaix nyungc. Aeqv, nzamc gau zanc naaic guenx mingh hnangv. Aeqv, kungx dorh mbuo naaic gan jienv, caux jienv daaih bieqc Meiv Guoqv deic-bung, njiec SeaTac daaih, njiec norm ziangh hoc njiec haaix norm cingx daaih ciangv yaac maiv hiuv lorqc, daaih mungh mungh longh longh nyei, mv bei haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo yiem loz-dorngx suiv bieqc siang-dorngx maaih nyungc baav mbuo oix zuqc guangc njiec hietv njiec, mbuo dorh duqv nyungc baav gan mbuo mingh. Yiem loz-hnyangx maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc hietv njiec guangc njiec weic zuqc mv tengx mbuo. Liuz aeqv, bieqc siang-hnyangx daaih nor mbuo tiuv nyungc baav mbuo hnamv nyei jauv. Aeqv, ndau wuov nyei buo nyungc tengx bun mbuo jangx taux bieqc siang-hnyangx mbuo haih longc daaih benx mbuo nyei fongc horc maengc bun Tin-Hungh, benx mbuo ndau wuov ziec nyei, nangh nyei, maaih maengc nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yiem mv deix buo yiemc, yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou. Ko^lo^si Ging-Sou da'3 zaang 23 mingh taux 24 mbuox mbuo gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc mienh mv buatc fai mienh buatc jienv nyei, mbuo buangv hnyouv nyei zoux, zoux hnangv weic Tin-Hungh, mv zeiz kungx zoux weic baamh mienh. Weic zuqc baamh mienh buatc mbuo nor, dauh baav ninh mbuo ceng mbuo, ninh mbuo taaih mbuo, ninh mbuo gorngv orn hnyouv waac bun mbuo. Maaih deix buatc liemh hnangv mv buatc nor, yaac mv gorngv haaix nyungc, mv zoux yietc nyungc, ziangh wuov jiex liuz aqv. Mv baac Tin-Hungh buatc jienv nyei, Tin-Hungh funx jienv mbuo zoux nyungc-nyungc longx fai mv longx naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux fai mbuo hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei zoux, Tin-Hungh yaac hiuv, Tin-Hungh yaac buatc yiem naaic. 24 yiemc, meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. Hnangv nor, mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Yesu Giduc, dongh wuov mangc jienv mbuo, buatc mbuo, hiuv duqv mbuo, kouv nyei yaac oix zuqc zoux, aqc nyei yaac oix zuqc zoux. Aengx ndau wuov yietc nyungc dongh wuov mbuo haih zoux se yiem mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo hnangv haaix nor bun mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh. Yie jangx zuqc ba'hnyangx mbuo zoux camv nyungc nyei oc, zungv la'kuqv mbuo laatc laatc wuov. Mbuo ih zanc mangc ndau wuov nyei, mbuo leiz-baaix dorngh laatc zorqv, laatc jienv liuz za'gengh tengx duqv camv nyungc nyei. Ndau wuov mbuo buatc janx-lueic fai ndau wuov janx-guangc guonx mv bieqc daaih ndau wuov zoux la'hlopv mbuo nyei ndau wuov leiz-baaix dorngh nyei gaengh ndaangc aqv. Wuov maengx norm gorqv wuov ninh mbuo yaac mv bieqc mingh zoux haaix nyungc la'hlopv nyei naaic, mv guangc sim ndongh, ndau wuov mv maaih dongh wuov mbuo mv oix buatc nyei ga'naaiv yiem naaic. Liuz aeqv, yaac haih dangv duqv janx mv bieqc daaih nimc mbuo nyei wuom longc hnangv naaic. Mbuo laatc laatc yie buatc mienh muoz doic siev duqv ziangh hoc. Maaih deix juangv gau duih jienv mbiungc. Yie taux daaih mangc mbuo buatc mbuo ndau wuov borngz jienv mbiungc zoux, ndau wuov nyei wetv kuotv, ba'zaux nguaih nguaih nyei yaac maiv ngopv yaac zoux. Maaih deix zungv gox kouv nyei, maaih baengc camv nyei mv baac daaih tengx jienv, siev jienv mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv naaic jiex daaih loz-hnyangx naaic gorngv taux ziangh hoc, yie buatc jiu-baang mienh muoz doic zungv fongc horc ziangh hoc camv nyei, tengx jienv ndau wuov mv daan weic mbuo ganh mv baac weic leiz-baaix dorngh. Yiem longc jienv nyei buoqc zaangc maengc. Naaiv se dongh wuov ih ndorm mbuo juangc jienv mangc se buo yiemc longc jienv nyei buoqc zaangc maengc. Mv deix buo yiemc longc jienv nyei buoqc zaangc maengc, mbuo zungv mv haih bungx ndortv, mv haih bungx ndortv ndau wuov nyei yietc nyungc buo nyungc zungv longc jienv nyei. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc maaih ziex nyungc longc jienv haic bun mbuo lorqc. Mbuo nyei ndorm muonz nyei ziangh maengc yaac maaih ziex nyungc longc jienv nyei. Mbuo gouv jienv, guv jienv mangc taux mv deix ndau wuov buo yiemc. Mv deix buo yiemc naaiv mbuo hungh hec nyei zieqv. Se gorngv mienh ninh mbuo haaix dauh, mbuo buatc haaix dauh mienh jorm hnyouv jiu-baang nyei gong, jorm hnyouv kuv fienx nyei gong, jorm hnyouv weic Tin-Hungh nor, mv deix buo nyungc naaic mbuo hungh hec nyei zieqv. Mbuo hungh hec nyei zieqv duqv mv dauh mienh ninh ndongc haaix siev duqv ninh nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh. Hungh hec nyei zieqv. Taux buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, maaih ndau wuov nyei ninh mbuo siev duqv ninh mbuo ziangh hoc, siev duqv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh nyei lotv wuonh, ndau wuov nyei janx-ngau, mv gorngv janx-zaqc, janx-ngau nimc mborqv laatc bieqc daaih zorqv mbuo nyei lotv wuonh nimc mingh. Liuz aeqv, dongh hiuv duqv fienx nyei mienh siev duqv ziangh hoc daaih taux naaiv daaih mangc, mangc buatc mbuo nyei laatc waaic oix zuqc zorc laatc, lotv wuonh janx nimc mi'aqv. Liuz aeqv, yietv mbuox fienx cuotv, ninh mbuo hiuv duqv. Liuz aeqv, dongh kungx nyei wuov deix zorqv ziangh hoc cuotv daaih, oix zuqc mingh taux ndiev Tacoma mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun janx lorz buatc mbuo nyei ndau wuov ciex ndaauv mingh taux ndiev Tacoma mingh, oix zuqc mingh zuoqc 250 orqc. Janx-ngau nimc mbuo nyei cie mingh, mbuo oix zuqc aengx mingh ndortv nyaanh mingh zuoqc nzuonx. Liuz aeqv, dongh wuov siev duqv ziangh hoc wuov deix, ninh mbuo zorqv ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei gong cuotv daaih. Maaih ndau wuov cing-jaa youz, maaih Naix Njiec, maaih Steve, maaih Yunh Ninh youz, ninh mbuo maaih camv dauh nyei ndau wuov nyei haiz fienx liuz zorqv jienv gong cuotv daaih, gaanv jienv liuc leiz mingh zuoqc mbuo nyei cie nzuonx daaih, yaac oix zuqc aengx zorc. Hnangv naaic, mbuo hungh hec nyei zieqv, dongh wuov hnamv Tin-Hungh, hnamv jiu-baang nyei mienh, maaih haaix nyungc benx cuotv naaic ziangh hoc naaic ninh mbuo mv nzaeng qiemx. Ninh mbuo bun duqv nyei. Jiex mingh dih nyungc mbuo aav dangh mbuo oix mangc se gorngv taux ndau wuov zingh nyeic, zingh nyeic, ndau wuov mbuo mouz laanh mienh Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic, maaih ziex nyungc zingh nyeic. Liuz wuov mbuo haih dorh mbuo nyei zingh nyeic longc yiem ziex norm dorngx. Ndau wuov nyei da'faam nyungc se zinh nyaanh. Zinh nyaanh, ndau wuov mbuo haih longc zinh nyaanh yiem ziex bung nyei. Giduc mienh maaih buo yiemc longc jienv nyei buoqc zaangc maengc. Yie gorngv buoqc zaangc se mbuo dorh mv deix buo yiemc ziangh maengc daaih haih longc yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziangh hoc tengx mbuo dingc caux mbaih haaix nyungc benx longc jienv nyei gong-bou. Zeiz nyei mbuo zoux jienv gong nyei, mbuo haiz ndau wuov mbuo nyei gong naaic jienv nyei, mv baac ndau wuov buatc jiepv sic nyei jauv benx cuotv daaih, liuz mbuo ziouc gaanv jienv dingc ziangh hoc ndau wuov dingc longc jienv nyei jauv bun mbuo, liuz mbuo haih ndau wuov siev duqv jeiv cuotv daaih zoux weic Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo jiu-baang maaih gong, gong-bou nziex yietc hnoi, i hnoi, buo hnoi nyei gong, meih mbuo zuqc zorqv gong cuotv. Buatc ndau wuov gauv mbuo zorqv gong cuotv, caux jienv ziex dauh gong mienh zorqv gong cuotv daaih tengx jienv liuc leiz ndau wuov nyei laatc laatc. Oix zuqc mbuo nyei vacation ziangh hoc mingh nziaauc mingh hitv kuonx zoux ganh nyungc wuov, zorqv deix ziangh hoc daaih longc zoux weic Tin-Hungh. Mbuo haih ziangh hoc tengx mbuo dingc, tengx mbuo mbaih haaix nyungc longc jienv, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz. Se gorngv leiz-baaix hnoi fai Tin-Hungh nyei gong, ndau wuov mbuo mienh funx gorngv jienv nor, ninh mbuo ganh nyungc naaic ninh mbuo haih guangc njiec duqv nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo funx ndau wuov nyei, ninh mbuo ganh nyungc gauh jienv ndau wuov jiu-baang nyei gong, leiz-baaix nyei gong nor, haaix nyungc mbuo dingc zoux fai mbuo ndau wuov bun ziangh hoc dorh mbuo zoux naaic, mbuo funx gorngv naaiv nyungc gauh longc jienv bun mbuo yiem wuov norm ziangh hoc fai wuov norm hnoi fai wuov norm zanc mi'aqv. Ziangh hoc tengx mbuo dunx hnoi-nyieqc, tengx mbuo dunx hnoi-nyieqc, mbuo haih zoux duqv ziangx. Mbuo ndau wuov zoux nyei gong naaic, mbuo zuqc maaih ziangx hnoi-nyieqc, dingc ziangx gorngv mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax fai ndongc haaix lauh bun ninh ziangx naaic, ziangh hoc tengx mbuo dunx hnoi-nyieqc, dingc hnoi-nyieqc. Aengx ziangh hoc tengx mbuo ging hnyouv ndau wuov daaih daav za'eix gaanv jienv liuc leiz. Leiz-baaix ndorm naaiv yie haiz ndau wuov pou-tong naaic aqc duqv jiez sin gau. Ndau wuov nyei mv douc nor guenx deix oix zuqc jiez sin nziouv nyei 4 norm jiez sin daaih ndau wuov mbenc ganh liuz wuov njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih biaa norm. Mv douc nor zoux gau bueix mv gaengh taux ziangh hoc mv baac ging hnyouv daaih la'guaih nyie, ov, taux ziangh hoc aqv nor, la'guaih nyie daaih zungv corc maaih ziangh hoc lauh gau, mv gaengh taux. Aengx da'nqaang mingh bueix, da'nqaang mingh bueix aqc mi'aqv. Hiuv duqv mienh muonz hnangv nor, yie yietc dauh naaiv gox daaih se gorngv mbuo ndaamv muonz bienx seix la'guaih nyie, nyie daaih liuz aengx da'nqaang mingh bueix nor, aqc mi'aqv loh. Ndau wuov nyei mbuo nyei nqorngv-famv maiv hnangv loz wuov, mv hnangv lunx wuov haih zoux duqv. Mv baac se ndau wuov Tin-Hungh tengx jienv nyei. Yie daaih gorngv taux ziangh hoc, mbuo aengx mangc deix Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov ziangh hoc nyei jauv. Mbenc benx i nyungc waac weic zuqc ndau wuov nyei laengz zingh naaiv njiec tengx jangx taux gorngv mbuo za'gengh zoux leiz-baaix naaiv maaih deix naaic mv bieqc hnyouv mienh nyei waac yietc deix, mbuo mienh waac yaac zieqv mv duqv, mienh nzaangc yaac zieqv mv duqv, mienh waac yaac mv bieqc hnyouv. Hnangv nor nor oix zuqc mbenc i nyungc nor, yie mbuo jiu-baang mienh gox nzunc baav gorngv mbenc duqv cuotv nor, nzunc baav daaih mbenc mv cuotv. Gorngv nzunc baav mbenc duqv cuotv nor, oix mbenc benx i nyungc waac, mbenc haaix nyungc nzaangc mbuo haih duqv zieqv wuov nyungc. Yiem naaiv E^fe^so da'hmz zaang 15 mingh taux 17 hnangv nor mbuox mbuo, hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem, maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Cong-mengh nyei mienh se hnangv haaix nor? 16 yiemc mbuox mbuo, oix zuqc longc duqv ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Ziangh hoc Tin-Hungh bun ziangx mbuo mouz laanh mienh maaih fih hnangv fih ndongc nyei, mv baac yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc, yiem deix mbuo haih longc duqv ziangh hoc horpc nor, tengx mbuo zoux cuotv ziex nyungc. Gorngv mbuo mv haih longc ziangh hoc horpc nor, ziang naaic ndau wuov nyei hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, ziang naaic ndau wuov nyei ziangx mi'aqv, baac mi'aqv. Maaih nzunc baav yiem naaiv วันเสาร์ วันอาทิตย์ yie caux Goiv Fuqv jiez gorn ndau wuov nyei bun qangx ziangh hoc doic liuz, yie mbuo juangc jienv mangc gouv, mangc Janx ndau wuov mbenc daaih nyei gouv. Maaih muonz baav nor mangc duqv hngongx, mangc duqv ngorqv gau. Mangc taux lungh ndorm zanc fai ndaamv muonz jiex cingx daaih dingh. Deix ndorm zingv nyuiz kouv gau. Naaiv mbuox ninh gorngv, naaiv mbuo zoux ga'naaiv hngongx sic mi'aqv. Hmuangx naaic mv horpc zuqc yiem ndongc naaic, hmuangx mangc duqv ndongc naaic nyei ngorngv. Wuov bun cing gorngv ganh mv nzang yiem longc horpc ziangh hoc. Yiem naaiv mingh oix zuqc aapv ganh fingv gorngv mangc duqv nyei, mv baac oix zuqc haih maaih soux mouc nyei mangc taux haaix norm ziangh hoc dingh aqv oc, maiv dungx mangc borqv mingh aqv. Gorngv mbuo daaih mv ei naaic nor, mbuo zoux hoic zuqc mbuo ganh mi'aqv. Wuov benx ga'naaiv hngongx mienh, maiv haih longc ziangh hoc, bun ziangh hoc longc mbuo mi'aqv. 16 yiemc oix borqv jienv mingh, oix zuqc longc duqv ziangh hoc, longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic, gengh orqv. Mienh muoz-doic, ndo wuov nyei taan deix bun meih mbuo hiuv duqv taux gorngv ih jaax hnoi nyutc zeiv ndongc haaix orqv yaac ndongc haaix hoic mbuo mienh. Yie duqv jiu tong caux mienh muoz yiem Taiv deic, yiem Laauh deic, yiem Janx-Zei Guoqv. Ih zanc maaih yietc nyungc orqv haic nyei jauv benx cuotv hoic mbuo Iu-Mienh. Ndo wuov nyei benx cuotv daaih corc gauh ciouv jiex COVID baengc. Maaih yietc nyungc zuiz benx cuotv daaih gauh ciouv jiex yaac hiaangx camv gau, ndo wuov hoic mienh gauh kouv jiex COVID baengc. Naaiv nyungc baengc se ndie-biouv. Ndie-biouv duqv maaiz bieqc Meiv Guoqv deic-bung, mbuo Meiv Guoqv mienh yaac longc camv, nyanc camv. Gauh camv deix ndo wuov lunx wuov baan nyanc camv, longc camv. Ndo wuov lunx deix wuov deix naaic gengh zipv ndie-biouv lorz ndie-biouv nyanc camv dingc aqv. Liuz wuov bieqc taux ndo wuov Taiv deic, bieqc taux Laauh deic, bieqc taux Janx-Zei Guoqv. Maaih deix ninh mbuo ndo wuov nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux jienv oc. Naaiv weic haaix diuc yie hiuv? Weic zuqc ndo wuov tong fienx juix fienx daaih tov daux gaux, daux gaux weic. Maaih deix ndo wuov nyiemv jienv tov daux gaux weic nqox yaac nyanc ndie-biouv, dorn yaac nyanc ndie-biouv, daaih ndo wuov zinh nyaanh zaaux njang nzengc, hmuangv doic nyei yietc nyungc yaac maiv maaih aqv. Dorh mingh nimc maaic nzengc, gong yaac mv mingh zoux, daaih bueix jienv wuov daaih hoic auv ganh liuc leiz hnangv. Zoux gau maaih ziex dauh auv-jueiv haiz kouv gau maiv lamh dorngx cuotv aqv, mingh zorqv ndie daaih nyanc doqc ganh daic. Biaux cuotv mv kang la'nyauv nyei jauv, biaux cuotv mv deix ndo nyauv hnyouv nyei sic. Haiz diev mv duqv aqv, nqox yaac benx yongh in gueiv, dorn yaac benx yongh in gueiv, zorqv ndie-biouv daaih nyanc nquin nzengc, ndo wuov waaic nzengc. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn nyiemv jienv heuc daaih tov daux gaux weic ninh mbuo. Zaah mingh zaah daaih mv zeiz zoqc loz, gengh camv haic aqv. Butv jienv camv jienv faaux. Hnangv naaic, ih jaax hnoi nyei nyutc zeiv za'gengh orqv haic, mienh muoz-doic. Orqv gau, ndo wuov Saadaan bangh COVID nyei baengc butv hiaangx camv. Mv daan naaic hnangv, aengx zoux bun mienh maiv nzang. Yiem COVID benx cuotv daaih zoux bun lungh ndiev mienh butv ndo wuov nqorngv-famv baengc, butv mv nzang nyei baengc camv jienv camv jienv faaux. Mienh maaiz diuv yaac maaiz gauh camv. Mienh maaiz ndo wuov in buov in zoux waaic nyei jauv, ndo wuov ngorc mun ndie wuov, ih zanc ninh mbuo maaiz daaih naaic maaiz camv gauh mv fungc aqv. Zinh ndaangc wuov nyanc yietc norm i norm maiv duqv, ih zanc ninh mbuo jaa biei biaa norm. Hnangv nor nyanc weic zuqc mbuo nyei buonv-sin zipv gau deix ndie naaic guenx mingh, meih oix zuqc jaa gauh camv, jaa gauh camv cingx daaih haiz maaih, haiz ndie nyei qaqv. Za'gengh lunc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev naaiv orqv jienv lunc jienv mingh. Aengx gauh maaih gauh longx faaux nyei fai? Yie hnamv daaih aqc duqv haic aqv. Mv zeiz hungh hec. Zoux waaic hungh hec, zorc longx zorc nzuonx nqaang naaic mv zeiz hungh hec. Mbuo zoux waaic yietc buon i buon ziangh hoc hnangv, mv baac mbuo longc ziex hnyangx nyei ceix, ziex hnyangx nyei zorc, zungv maiv haih zorc mv nzuonx dongh wuov mbuo longc yietc buon yietc norm ziangh hoc zoux waaic nyei sic. 17 yiemc mbuox mbuo, maiv dungx zoux mienh hngongx mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Mbuo Giduc mienh oix zuqc nzang daaih, mbuo mv dungx benx mienh hngongx mienh aqv. Mbuo oix zuqc benx nzang nyei mienh, fingv daaih nyei mienh. Oix zuqc longc ziangh hoc horpc, ginv ziangh hoc zoux nyei gong bun ninh setv mueiz daaih maaih ndorqc duqv cuotv, bun mbuo hlaau duqv cuotv, bun mbuo nanv duqv zuqc nyei gong. Mv zeiz mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei, nziaaux jiex liuz, mbiungc jiex liuz, yietc nyungc mbuo nanv mv zuqc, nanv mv jienv. Buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ndo wuov nyei Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'1 yiemc mbuox mbuo gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc mienh maaih dingc nyei ziangh hoc. Mbuo Tin-Hungh dingc ziangh hoc bun mbuo cuotv seix. Liuz aeqv, mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor ziangh mbuo ganh, mbuo zuqc dingc ziangh hoc aqv. Tin-Hungh dingc ziangh hoc bun mbuo cuotv seix, aeqv, mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo zuqc ginv hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc. Ndau wuov nyei maaih mienh ninh mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem ganh norm guoqv, mienh Janx ninh mbuo heuc daaih gorngv taux ih jaax hnoi ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv lorz buatc cai-doix dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo domh mienh gorngv fu'jueiv gorngv nzengc yaac mv muangx. Hnangv haaix nor ndau wuov nyei mbuox fu'jueiv yaac mv muangx. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac lorpc lorpc zorpc zorpc nyei mingh longc dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux bun ziex nyungc la'nyauv gau hnangv haaix nor zoux. Yaac oix zuqc tengx ninh mbuo liuc leiz. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei heuc ninh mbuo mbuox fu'jueiv heuc daaih caux yie gorngv. Liuz aeqv, fu'jueiv heuc daaih oix zuqc porv mengh mbuox ninh mbuo taux Ging-Sou gorngv taux njang caux hmuangx maiv haih juangc jienv yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv haih caux ndau wuov nyei maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih juangc jienv gapv benx cai-doix, weic zuqc Ging-Sou daaih gorngv ziangx njang caux hmuangx maiv haih juangc jienv yiem. Heuc mbuo oix zuqc simv, oix zuqc tengx ninh mbuo, kuinx ninh mbuo fu'jueiv fingv yiem ndau wuov nyei ih jaax hnoi ginv yiem horpc nyei maengc. Gengh maaih camv nyungc dongh wuov benx cuotv zoux bun yie haiz maaih diuc laengz zingh Tin-Hungh duqv zoux gong buangv ziangh hoc gau. Ndaamv muonz Janx yaac heuc daaih maaih ziex nyungc ndau wuov ziex yiemc nyei, ndorm biei biaa norm hnangv yaac maaih la'nyauv nyei jauv oix zuqc tengx mienh tengx Janx liuc leiz. Hnangv nor ih zanc bun yie buatc fingv taux gorngv, uv, lungh ndiev gengh lunc, lungh ndiev gengh lunc camv haic. Mangc borqv mangc jienv mingh taux mbuo longc ziangh hoc ndau wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ko^lo^si 4 zaang 5 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Mbuo zuqc bieqc hnyouv longx mv joux waac oc. Mv sienx nyei mienh se mv zeiz waaic nyei mienh, mv baac ninh mbuo ndau wuov nyei hnamv nyei jauv caux mbuo ganh nyungc. Ninh mbuo eix duqv zuqc nyei jauv caux mbuo ganh nyungc. Mbuo nyei mienh muoz-doic mbuo hnamv ninh mbuo nyei lorqc. Ninh mbuo mv gaengh sienx mv baac daaih benx mbuo nyei muoz-doic, benx mbuo nyei cien-ceqv. Mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo oix maaih buonc caux ninh mbuo benx doic nyei. Mv baac oix zuqc hiuv duqv gorngv, dongh zinh ndaangc mbuo mv sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv naaic bun haaix nyungc gunv jienv mbuo liuz nor, mbuo maiv gamh nziex fai mbuo ndau wuov nyei maiv simv. Hnangv nor Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Mbuo mv dungx mingh guangc ziangh hoc caux ninh mbuo nzaeng taux maiv lamh longc nyei jauv. Mbuo mv dungx dorh ziangh hoc mingh caux ninh mbuo nyanc hopv ziangh muonz, nyanc taux lungh njang nquin duqv oix nangh oix daic nyei. Mbuo haaix dauh oix nangh hnangv lorqc, maiv dauh oix daic lorqc, mv baac mbuo mienh waac daaih gorngv ziangh oix nangh oix daic. Haaix dauh yaac oix nangh. Mv baac mbuo mv nzang nyei ziangh hoc mbuo daaih mingh zoux oix daic nyei jauv ziex nzunc. Yie ganh duqv jiex nyei. Wuov zanc ndau wuov yie gorngv jiex mbuox mienh muoz nyei lorqc. Yiem ndau wuov Ma'jiex Limv Sunx, Ma'jiex Limv Sunx maaih camv dauh hiuv duqv, maaih deix mv caux yie mbuo juangc sunx mv hiuv. Mv baac ndau wuov nyingv njiec hiuv duqv longx, nyingv njiec caux yie mbuo juangc sunx. Yie nyei ndau wuov gorx juangc die mv juangc maa nyei gorx, ndau wuov nyei ninh duqv mbuox cuotv daaih Meiv Guoqv deic-bung. Duqv mbuox cuotv daaih Meiv Guoqv deic-bung liuz aeqv, ninh ndau wuov nyei mbenc donx hnaangx daaih nyanc gorngv leiz-hiaang waac bun yietc zungv yie mbuo muoz-doic cien-ceqv. Liuz aeqv, mbenc daaih naaic muonz mingh caux jienv ninh mbuo nyanc maiv hopv jiex diuv. Mbuo deic-bung naaic mbuo gorngv la'mbie nor, mv haiz jiex joux waac, mv baac diuv mbuo ganh mienh haih zaang nyei. Liuz daauh nzunc mingh caux ninh mbuo nyanc orv hopv diuv. Jiez gorn hopv haiz diuv qorqv gau, gengh ndau wuov naqv njiec naaic haiz jaang mbiaatc mba'zorng ndau wuov cuotv zioux nzengc. Mv baac mienh kuinx mienh aapv mbuo gunv zoux gunv hopv camv, gunv zoux gunv hopv jienv mingh. Aav dangh jienv naaic haiz diuv gaam yaac, haiz diuv gaam, haiz diuv maaih mueiz. Ov, naaiv kuv nyei niaa. Nzunc naaiv meih huangx nqorngv aqv, nzunc naaiv gengh zeiz aqv, maiv siaau sic aqv, meih naaic zungv haiz jiez gorn haiz diuv gaam. Hopv jienv mingh ndau wuov zoux gau aeqv, yiem mv jiex yie nyei gorx wuov kaeqv, heuc ninh zoux ndau wuov gorx kaeqv, baac ninh mbuox heuc Kaeqv Cengx. Yiem ninh nyei biauv naaic yangh njiec ndiev maengx yie mbuo naaic mv ndongc haaix go. Ndau wuov nyei yiem naaic njiec daaih haiz njiec lauh gau, njiec maiv taux biauv, mbuo duqv haaix norm biauv mbuo nyei biauv, haaix norm biauv mienh nyei biauv yaac maiv hiuv. Hitv naaic, hiangh jienv jauv njiec lauh gau, ndo wuov nyei, mv baac hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor nzuonx taux biauv mi'aqv. Nziex hnamv daaih maaih mienh buatc dauh lov naaic, dorngx nqorngv zuei jienv ga'ndiev ndau mingh, nziex ninh mbuo ken jienv yie nzuonx, maiv hiuv. Nzuonx taux biauv mingh, ndo wuov bueix njiec coux fai bueix haaix yaac mv hiuv. Da'nyeic ndorm nyie daaih hiuv duqv gorngv, yuv, naaiv ganh zoux cuotv nyungc sic daaih, mbienv daaih ziangh hmien mueic haaix ndau buangv nzengc, haiz ziex nyungc zaeqv nzoih nzengc, nzenc nzoih haiz gitv daaih buangv nzengc ganh nyei hmien maeqv. Naaiv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc hnangv nor, haaix dauh daaih zoux naaiv bun yie. Nqa'haav nzang daaih hiuv duqv gorngv mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh. Maiv haih longc ziangh hoc, ziangh muonz lungh njang caux jienv ninh mbuo nyanc orv hopv diuv, naaic benx daauh nzunc, benx nqa'haav laai wuov nzunc, wuov zoux naaic ga'naaiv hngongx sic. Hnangv naaic mbuo ndo wuov Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo, mv dungx caux ndo wuov maiv bieqc hnyouv Ging-Sou, maiv hiuv Ging-Sou, maiv longc Ging-Sou nyei leiz nyei mienh caux ndo wuov zoux doic maaih gauh camv naaic ninh mbuo baeng mbuo, ninh mbuo yuoqc mbuo, gauh camv mbuo haih baeng duqv ninh mbuo. Ging-Sou caux mbuox mbuo oix zuqc longc duqv ziangh hoc horpc yiem caux ndo wuov jiex laanh mienh. Mbuo bieqc siang-hnyangx, nziex yiem loz-hnyangx mbuo mv duqv zoux, yiem siang-hnyangx mbuo haih longc ziangh hoc, dingc deix ziangh hoc doqc Ging-Sou. Dingc deix ziangh hoc doqc Ging-Sou. Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo mv dingc ziangh hoc nor, mbuo hnamv jienv oix doqc mv baac dangh taux wuov ninh daaih ndo wuov piatv mi'aqv. Lorz norm qangx piatv mi'aqv, norm qangx piatv mi'aqv. Saadaan hiuv duqv nyei. Mbuo dingc ziangx ziangh hoc mbuo oix doqc Ging-Sou naaic Saadaan hiuv nyei. Saadaan da'eix lorz jauv daaih nyauv jienv nyauv jienv bun mbuo haih peux haih piatv nzunc, piatv nzunc piatv nzunc nyei zoux bun mbuo yietc guenx mi'aqv. Hnangv nor gengh oix zuqc borngz. Yie ganh benx haiz oix zuqc borngz longc ziangh hoc ndo wuov doqc Ging-Sou naaiv gengh haiz oix zuqc borngz camv gau. Ziangh hoc doqc Ging-Sou aengx caux ziangh hoc daux gaux. Daux gaux nyei ziangh hoc yaac aqc duqv lorz, mv baac mbuo oix zuqc dingc ziangx. Beiv hnangv mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, yie oix jiez sin gauh nziouv 30 buon fai, jiez sin gauh nziouv 15 buon fai yietc norm ziangh hoc liuz aeqv, bun yie haih duqv longc norm qangx lengc jeiv nyei daux gaux caux Tin-Hungh fai doqc Ging-Sou caux Tin-Hungh ndaangc yie mingh zoux gong. Naaic mbuo ganh oix zuqc aapv mbuo ganh zoux. Gorngv mbuo mv aapv mbuo ganh, mbuo mv dingc ziangh hoc nor ninh daaih mv cuotv. Hnangv nor mbuo ndo wuov nyei dingc ziangh hoc doqc Ging-Sou, dingc ziangh hoc daux gaux. Laengz zingh ndo wuov la'gauv ninh, gorngv taux ndo wuov nyei gorngv la'gauv naaiv se ndo wuov Gauv Fuqv. Ninh, yie hiuv duqv ninh hnamv yie, yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv mv nangc maaih camv dauh heuc yie zoux gu'nyutc. Ninh benx yietc dauh heuc yie zoux gu'nyutc. Naaiv hiuv duqv gorngv Gauv ninh gengh hnamv yie nyei siangx heuc yie zoux gu'nyutc. Ndo wuov nyei, yie heuc ninh zoux la'gauv hnangv. Ndo wuov nyei pou-tong naaic leiz-baaix hmz naaiv muonz, วันศุกร์ fai Friday mv muonz nor, ndo wuov nyei benx yie mv nangc kungx nyei muonz. Yie mv zuqc njaaux sou naaiv muonz mv baac yie maaih ganh nyungc gong zoux. Liuz Tin-Hungh hietv hnyouv ninh, ninh daaih mbuox yie, ndo wuov ninh koi ndo wuov Ging-Sou horqc daaih njaaux Ging-Sou bun taux ndo wuov nyei siang-sienx nyei mienh lengc jeiv nyei yiem Zong-Guoqv caux Janx-Zei Guoqv, dongh wuov yiem ndau-ndiev oix zuqc bingx jienv nyei ndau-ndiev nyei jiu-baang nyei mienh. Ninh heuc yie tengx njaaux Ging-Sou yiem naaiv muonz, yie haiz aqc duqv dau la'gauv. Weic zuqc mv muonz naaiv benx yie nziaauc dingh hitv kuonx nyei muonz. Yie oix mangc nangx oix zoux haaix nyungc mingh haaix yaac duqv. Baac daux gaux liuz haiz ndo wuov hnyouv hnyouv nyei, yie longc ziangh hoc bun Tin-Hungh gauh longx fai bun yie ganh ndo wuov dongh naaiv muonz duqv hitv longc norm muonz bun weic yie ganh fai. Setv mueiz daaih ndo wuov nyei, yie laengz zipv tengx njaaux Ging-Sou yiem mv norm muonz. Ih zanc buatc mienh camv jienv camv jienv faaux, se ndo wuov gengh zorqv Ging-Sou daaih caeqv muonc daaih yietc yiemc yietc yiemc nyei, mv zeiz yietc zaang hnangv, yiem yietc zaang aengx caeqv muonc yietc yiemc yietc yiemc nyei ndo wuov hoqc jienv mingh. Hnangv naaic yie yaac gunv zoux haiz ndo wuov yie longc ziangh hoc bun Tin-Hungh gauh maaih jaax-zinh. Yie yaac laengz zingh ndo wuov maaih naaiv nyungc qangx. Mbuo se gorngv mbuo mv dingc ziangh hoc nor, daaih mv cuotv haaix nyungc. Hnangv la'gauv ninh mv dingc ziangh hoc bun yie longc norm qangx nor, 1 mong 2 mong jiex mingh daaih baac mi'aqv. Yie mangc TV mangc haaix nyungc zoux nyungc zoux daaih daaih nzengc ziangx mi'aqv. Mv baac longc dingc ziangx ziangh hoc mbuo zoux nyei gong naaic gauh maaih jaax-zinh naaiv nyungc. Jiex daaih mbuo ndo wuov nyei aengx gorngv taux ziangh hoc bieqc siang-hnyangx naaiv mbuo oix longc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo buoqc zaangc nyei maengc, se dorh mbuo ganh, dorh hmuangv doic buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh daaih mv guon. Baengc hiaangx jienv nyei ziangh hoc nor, mbuo kuinx dongh maaih baengc camv nyei mienh fai buonv-sin mv nangc wangc siangx zipv zuqc baengc daaih nor, mbuo haih ndau wuov borngz maiv hingh hieh baengc nyei mienh, tov bun ninh mbuo yiem douc biauv hnangv. Aeqv, caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv Zoom, yiem naaiv ndau wuov nyei Facebook fai yiem YouTube duqv nyei. Aeqv, dongh mbuo haih daaih wuov deix mv dungx lueic, maaih deix gengh lueic mi'aqv. Mbuo mangc hungh hec gau yiem loz-hnyangx maaih mienh camv gau lueic mi'aqv, guenx mingh. Za'naaic mv oix jiez sin daaih ndau wuov mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, aqc duqv zorng-mbenc ganh, ndau wuov nyei aqc duqv zorng-mbenc fu'jueiv daaih, maaih deix za'naaic guenx mingh, maiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, dongh yiem biauv haiz wuov deix, yie oix mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei ziangh hoc yiem ginv buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv benx yietc nyungc benx mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buoqc zaangc nyei maengc. Se gorngv buoqc zaangc nyei jauv mbuo mv longc jienv nor, mbuo nyei maengc, mbuo nyei buoqc zaangc nyei maengc caux Tin-Hungh naaic ninh hei njiec, hei njiec. Mv maaih haaix dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh bieqc hnyouv taux buoqc zaangc Tin-Hungh ndongc haaix longc jienv taux mbuo ginv ziangh hoc, dingc ziangh hoc daaih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh ninh mbuo maiv oix peux, maiv oix piatv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix hnoi siangx bungx ndortv ninh mbuo nyei gong. Maaih gong longx gau mv baac maaih mienh ninh mbuo laengz dorh norm gong mingh yienc mingh tiuv zoux ganh norm gong ganh nyungc gong weic bun ninh mbuo haih duqv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc maaih deix saeng-eix mienh, ndau wuov nyei ninh mbuo zoux saeng-eix naaic, leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix luoqc hnangv, leiz-baaix cietv hnoi mv gunv ndongc haaix wangc ninh mbuo guon ninh mbuo mv zoux. Hnangv naaic ninh mbuo longc nyei ziangh hoc biux mengh ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei maengc, fongc horc ninh mbuo nyei gong, longc mv norm qangx buoqc zaangc Tin-Hungh longc jienv. Hnangv nor ziangh hoc yiem mbuo longc naaiv longc jienv haic bun Tin-Hungh. Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc. Oix zuqc gapv zunv doic, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Mbuo buatc mienh mv guangc guenx fai? Mbuo buatc mienh guangc guenx camv gau. Dongh wuov jiu-baang mienh haiz yie gorngv nyei waac mv deix nor, ndau wuov nyei tov bun mv deix waac ndau wuov kuinx mbuo fai bun mv deix waac nqamv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ging hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix hnoi oc. Mv zeiz gorngv ndau wuov doqc fai dorh mbuo daaih ndau wuov nyei gorngv mun mbuo, mv zeiz hnangv nor oc. Mv baac Ging-Sou duqv hnangv nor kuinx mbuo, oix zuqc gapv zunv zoux guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor, daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo buatc ih zanc Saadaan zoux gong beqv gau, mienh muoz-doic buatc nyei fai? Mienv zoux gong beqv, Saadaan zoux gong beqv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz nyei hnoi-nyieqc nangv jienv, nangv jienv, nangv jienv, nangv jienv daaih aqv. Mienv nyei hnoi-nyieqc nangv jienv daaih, ninh zoux gong beqv jienv mingh, zoux cunv lungh ndiev, zoux bun mienh ndortv maengc, zoux bun mienh zutc, zoux bun mienh qiex jiez. Meih daix yie, yie daix meih, meih zoux waaic bun yie, yie zoux waaic bun meih, camv jienv, camv jienv faaux. Liuz aqv, Tin-Hungh oix dingc zuiz siemv zuiz lungh ndiev mienh nyei hnoi-nyieqc fatv jienv daaih aqv. Mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc mbuo mv dorh daaih longc buoqc zaangc Tin-Hungh longc jienv, longc jienv aqv. Weic zuqc setv mueiz daaih maiv haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo. Cuotv liuz mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh tiuv benx jiem benx nyaanh yiem tin-dorngh. Zeiz nyei lorqc, mbuo haih lorz ziex nyungc yiem norm baamh gen, gunv lorz, lorz ndongc haaix camv yaac lorz maiv gaux. Liuz dangh taux ziangh hoc mbuo faaux tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc mbuo mv maaih yietc nyungc zingh nyeic yiem wuov, weic zuqc mbuo zoux nyungc-nyungc weic baamh gen nzengc mi'aqv. Ziangh hoc tengx mbuo dingc taux buoqc zaangc nyei jauv. Mv nzunc naaiv dorh mbuo mangc da'nyeic nyungc. Da'yietv norm zor se buoqc zaangc Tin-Hungh yiem ziangh hoc. Da'nyeic norm zor mbuo haih longc mbuo nyei zingh nyeic buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic norm zor se zingh nyeic fai Meiv Guoqv nyei waac heuc talent. Da'yietv se time, da'nyeic talent. Da'faam mbuo mangc taux treasure. Zungv Meiv Guoqv nyei waac buo norm ti, mbuo mienh nyei benx buo norm zor. Mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic camv gau. Ndau wuov nyei mbuo maaih zingh nyeic liuc leiz gong-bou ziex nyungc. Ndau wuov maaih yietc dauh baav mienh ninh mbuo maaih camv yiemc nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun daaih mbuo nyei zingh nyeic, mbuo haih longc naaiv bieqc biux mengh mbuo buoqc zaangc nyei maengc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh bun daaih ndongc haaix longx, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh bun daaih. Maiv hnangv ih jaax hnoi gengh korv-fiqv gau. Ih jaax hnoi aqc duqv bun mienh lunx mienh sienx Tin-Hungh. Aqc duqv bun bieqc horqc dorngh kauv hoqc hlang nyei mienh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo bieqc science, ninh mbuo bieqc วิทยาศาสตร์ mv bung camv. Ninh mbuo buatc taux lungh ndiev mienh zoux banh zeic ganh zoux banh zeic, hnamv cuotv yietc joux waac naaic daaih dorh yietc joux waac naaic mingh zaah cuotv ziex nyungc, fiev cuotv ziex buonv sou. Ninh mbuo mingh mangc gaax haaix dauh maaih banh zeic, ndo wuov nyei yietc dauh yietc dauh mienh nyei banh zeic zoux cuotv haaix nyungc haaix nyungc wuov, ninh mbuo mingh zimc mingh, mingh zimh mingh zunc mingh gan mangc gaax mv dauh lov nyei za'eix hnangv haaix nor, mv dauh lov nyei banh zeic hnangv haaix nor, aengx qaqv mingh gan zunc dongh wuov mbuo baamh gen Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, ninh mbuo longc nyei zingh nyeic zoux cuotv banh zeic liuz, ninh mbuo funx gorngv naaiv ninh mbuo ganh nyei guai, ninh mbuo ganh nyei qaqv, ninh mbuo ganh nyei banh zeic zoux daaih wuov. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh zunc naaiv ndo wuov nyei science, zunc ndo wuov nyei วิทยาศาสตร์ mv bung camv gau, ninh mbuo gengh bungx ndortv Tin-Hungh mv bung. Ninh mbuo mv bun ndo wuov Tin-Hungh, ninh mbuo mv funx gorngv Tin-Hungh benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ninh mbuo daaih funx gorngv mv norm lungh ndiev yie yiem la'guaih maaih norm hnoi nor, yiem maiv maengh maiv hmuangx nyei dorngx mbeux cuotv njang daaih. Ninh mbuo sienx hnangv naaic, dongh wuov Big Bang mv norm theory naaiv corc zeiz njaaux buangv lungh ndiev. Gengh aqc duqv haic, aqc duqv gau ndo wuov bun mbuo haih fingv haih longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc hnoi mbuox mbuo, Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Maaih camv nyungc za'eix fu-sux, mv baac se fu-sux nduqc dauh Ziouv hnangv. Mbuo haih longc mbuo nyei zingh nyeic mingh zoux ziex nyungc, mv baac jangx jienv setv mueiz se oix zuqc mingh benx buoqc zaangc taux Tin-Hungh, oix zuqc mingh dengv taux mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc maaih nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc diuc jauv mingh duqv taux tin-dorngh se gan Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax mingh. Lomaa 12 zaang da'7 mingh taux da'8 yiemc bun mbuo ndo wuov ging hnyouv taux mbuo nyei zingh nyeic hnangv haaix nor longc mbuo nyei zingh nyeic benx yietc buonc fu-sux nyei maengc. Mbuo duqv zipv, mbuo duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux aqv. Duqv zingh nyeic kuinx mienh, oix zuqc kuinx aqv. Haaix dauh duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx. Haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang, oix zuqc longc hnyouv zoux. Haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh, oix zuqc a'hneiv zoux. Tin-Hungh bun mbuo gengh maaih zingh nyeic camv gau. Mbuo jiu-baang naaiv mienh maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei mienh, maaih zingh nyeic yiem ziex norm dorngx. Mbuo yietv mbenc gong, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mbuo jiu-baang oix mbenc haaix nyungc domh gong-bou ndongc haaix hlo, maiv aqc. Mbuo maaih gong-mienh, mbuo maaih jiu-baang mienh maaih nzoih nzengc mv deix ziex nyungc zingh nyeic. Aeqv, yiem deix mbuo laengz dorh mbuo nyei zingh nyeic daaih longc weic Tin-Hungh nyei fai? Siev duqv dorh mbuo nyei zingh nyeic daaih longc weic jiu-baang nyei fai? Tin-Hungh bun nzoih mbuo qiemx zuqc zoux nyei gong weic norm jiu-baang nyei gong maaih nzoih yiemc yiemc mienh. Taux ziangh hoc gorngv cuotv daaih, maaih ziex dauh ndo wuov nyei cuotv daaih tengx jienv liuc leiz gong setv mueiz daaih ziangx mi'aqv. Maaih ziex nyungc jiu-baang zoux nyei gong yie maiv haih zoux, kungx mangc hnangv. Mv baac ndo wuov nyei, dongh wuov mbuo siev duqv zingh nyeic bun Tin-Hungh longc wuov deix wuov zoux cuotv daaih. Mbuo haih longc mbuo nyei zingh nyeic biux mengh nqaengc nyei mbuo buoqc zaangc nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo jiu-baang qiemx zuqc mv deix, qiemx zuqc mv deix i ziex yiemc gong-mienh. Mbuo qiemx zuqc sou-biuv. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ndo wuov m'jangc dorn nyei bieiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun m'nqingv zipv benx ndo wuov dorh m'sieqv dorn guanh nyei bieiv mi'aqv. Mbuo corc caa zuqc m'jangc dorn guanh nyei bieiv. Mv daan naaic hnangv, mbuo yaac aengx qiemx zuqc ndo wuov Sunday School nyei fin-saeng. Zeiz nyei, ih zanc mbuo mv gaengh koi ndo wuov leiz-baaix horqc. Mv baac jiu-baang mienh gox hnamv jienv gorngv, dinh hnoi mv deix baengc hei deix, COVID nyei baengc hei deix, ndo wuov sienc deix liuz nor, nziex mbuo oix zuqc caangh laangh taux aengx koi leiz-baaix horqc bun mbuo jiu-baang haih duqv doqc. Mv baac ih zanc se gorngv mbuo koi nor zungv aqc mi'aqv, weic zuqc mbuo caa zuqc ndo wuov camv dauh nyei Sunday School fin-saeng. Tov mienh muoz-doic jangx jienv oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic yiem biauv haiz wuov deix, muangx wuov deix, dongh yiem naaiv wuov deix, oix bun mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, Ziouv Tin-Hungh aac, Tin-Hungh bun zingh nyeic yie camv nyei. Tin-Hungh gengh bun zingh nyeic yie ziex nyungc. Yie hnangv haaix nor haih longc yie nyei ziangh hoc fu-sux Ziouv? Yie hnangv nor haih longc yie nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv yiem bieqc siang-hnyangx? Oc, nor mbuo mbenc jienv hnyouv bun Tin-Hungh longc mbuo yiem naaiv setv mueiz. Da'faam nyungc se mbuo haih jaa henv mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Mbuo haih ceix wuonv mbuo buoqc zaangc nyei maengc yiem zinh nyaanh. Da'faam norm zor se zinh nyaanh, fai mbuo nyei treasure. Dongh haaix nyungc mbuo funx maaih jaax-zinh wuov, mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei bun mbuo zornc daaih nyei banh zeic. Bun yie daaih hnamv taux, yie hnamv daaih mienh muoz-doic mv baac hnamv taux a'hmuangx naaiv, yie zueiz jienv yiem sofa mangc Janx ninh mbuo gorngv taux wuov mienh jomc mienh yiem ziex norm deic-bung, yiem mbuo ganh nyei deic-bung, yiem mbuo nyei da'luonh zuonv naaiv. Bun yie jangx taux wuov zanc yie bieqc Meigaa deic-bung, duqv nduqc yiemc lui-houx huv, daaih gau taux ndaamv-jauv wuov Janx bun suangx. Liuz aeqv, yie ong-zeiv hnengx jienv wuov ai siem mbuoqc. Ndau wuov nyei ih zanc yie jangx mv duqv norm ai siem mbuoqc yiem haaix aqv. Mv baac dongh wuov yie mbuo aamx daaih mbuo benx biaux deic-bung nyei mienh wuov deix fangx wuov, aamx daaih meuc meuc nyei, jaic gau, la'korng kaic nyei. Yie mangc mangc yie ganh nyei fangx, naaiv mv dauh lov naaiv fungc haaix nor haih ziangh, mv hiuv duqv gorngv ninh haih maaih maengc ziangh duqv taux ih zanc. Hnamv hnamv taux yie ganh liuz, yie bieqc Meiv Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc, bieqc yietc nyungc yaac mv maaih njang sin ca'liv nyei bieqc daaih. Ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov haih lorz duqv gong zoux, haih lorz duqv biauv yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih nyanc maaih hopv. Haaix zanc oix nyanc bieqc mingh koi duqv yiem, maaih ziex nyungc bun yie haih ginv nyanc. Corc zeiz oix zuqc simv jienv nyanc hnangv, weic zuqc ih zanc mbuo gox daaih naaic maaih nyungc baav mbuo mv haih nyanc mv duqv aqv. Oix zuqc sienv jienv ginv jienv nyanc. Mv gaengh ndau wuov ga'naaiv mv gaengh nzengc, aengx mingh Costco, mingh da'laatc mienh maaiz daaih an jienv ndui-ndui nyei. Daaih hnamv hnamv gengh duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv jiex ndaangc mi'aqv. Liuz aeqv, bun yie jangx taux yie ganh, hnamv nzuonx taux yie nyei loz-maengc. Ih zanc duqv ndongc naaiv longx za'gengh weic Tin-Hungh. Liuz dongh wuov Tin-Hungh bun mbuo zornc duqv daaih nyei, se gorngv mbuo longc yiem Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, zuangx njiec yiem Tin-Hungh nyei ndau-touv, za'gengh duqv leic camv jiex. Mv maaih haaix nyungc zitc. Yietc ndorn mbu'ziex ndorn mbuo zuangx njiec Tin-Hungh nyei ndau-touv, ndongc haaix zungv oix hiaangx, ndongc haaix zungv oix cuotv, ndau wuov, cuotv caax, cuotv ndau wuov miuh daaih ninh oix ndau wuov gitv biouv camv jienv mingh. Mbuo mangc, mbuo tov bieqc deic-bung nyei ziangh hoc, mouz dauh jomc, mv maaih haaix dauh ndau wuov benx butv-zoih mienh bieqc Meiv Guoqv deic-bung. Liuz Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic, dongh mbuo maaih nyei banh zeic, maaih nyei noic wuov, zoux jienv mingh, hoqc jienv mingh. Ih zanc mbuo mienh guai camv gau. Ih zanc mbuo mienh benx millionaires yiem Meiv Guoqv deic-bung camv gau. Maaih mbu'ziex dauh jangx taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Maaih mbu'ziex dauh laengz siev duqv zinh nyaanh njiec buonv yiem kuv fienx nyei gong. Maaih mbu'ziex dauh. Yie dorh mbuo jangx taux gorngv, zinh nyaanh se gorngv mbuo dorh mingh an jienv stock market, zeiz nyei, maaih qangx ninh haih duqv leic siepv nyei, maaih qangx ninh haih ndortv njiec siepv nyei. Se gorngv mbuo dorh mingh an jienv mbuo nyei, mbuo dingc daaih nyei nyaanh lamz fai mbuo nyei bank, ธนาคาร, ninh duqv leic zoqc gau, zeiz nyei, janx-zaqc mv haih nimc aqv. Janx-zaqc ndau wuov nyei mv haih bieqc. Mv gunv janx-zaqc haih mborqv duqv bieqc mingh nimc nyei, mv baac ndau wuov mbuo nyei nyaanh daaih yiem wuov mv ndortv, hungh jaa ndau wuov haih jaauv nzuonx bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo oix longc leic naaic, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei nyaanh mingh an duqv horpc dorngx, dongh wuov duqv leic zinh, mv zeiz weic ih zanc siepv-siepv nyei leic zinh, mv baac weic da'nyeic hnoi mbuo mingh taux tin-dorngh duqv zipv nyei leic zinh. Wuov norm ziangh hoc se gorngv mbuo yiem Janx-Taiv deic mbuo biaux deic-bung nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo hiuv duqv gorngv maaih zinh nyaanh mbuo juix daaih Meiv Guoqv deic-bung nyei ธนาคาร, ndau wuov ninh mbuo nyei bank, ninh mbuo nyaanh lamz wuov, mbuo an jienv naaiv nor, nqa'haav hingv mbuo biaux taux Meiv Guoqv deic-bung nor, wuov nzunc aeqv duqv leic zinh camv aqv. Mv baac mv maaih haaix dauh maaih naaic nyungc banh zeic, mv maaih haaix dauh jangx taux naaic, mv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh guoqv Mbuo yiem อพยพศูนย์ nyei ziangh hoc daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih dorngx ndongc tin-dorngh aqv. Mv baac tin-dorngh corc zeiz aengx gauh longx jiex naaiv norm deic-bung, naaiv norm lungh ndiev maaih gauh longx jiex nyei dorngx. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi mouz norm hnoi mbuo oix suiv dorngx cuotv mingh bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv nor, mbuo njiec buonv yiem Ging-Sou, mbuo njiec buonv yiem kuv fienx, mbuo njiec buonv yiem tin-dorngh guoqv mv gauh longx. Mv gauh longx, mv gauh duqv leic camv. Mv gauh maaih jaax-zinh camv fai? Gauh maaih jaax-zinh camv, gauh duqv leic camv jiex. Hnangv nor, ih zanc yietc nyungc bieqc siang-hnyangx bun mbuo, ndau wuov, tiuv mbuo nyei buoqc zaangc maengc henv faaux, ceix mbuo nyei buoqc zaangc maengc henv faaux. Yietc nyungc se yiem mbuo, ndau wuov, zieqv duqv mbuo nyei zinh nyaanh yiem kuv fienx nyei gong. Maa^laa^ki 3 zaang 10 yiemc bun mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic zuqc yie nyei biauv maaih nyanc, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv njiec, dox fuqv camv njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Mienh muoz-doic, mbuo yiem lungh ndiev maaih ziex norm nyaanh lamz, maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc norm ธนาคาร, maiv maaih dorngx gaux dapv Tin-Hungh dox bun mbuo nyei fuqv. Se gorngv Tin-Hungh oix dox njiec nyei fuqv yiem tin-dorngh, Tin-Hungh bungx jiem bungx nyaanh njiec nor, mbuo liemh ndau-touv naaiv liemh zungv maiv haih zaangh mv duqv. Mienh mbuo hiuv nyei fai? Daaih mbuo yiem mv norm lungh ndiev naaiv, yietc gouv ndau buo gouv wuom. Ih zanc mbuo mbiouh jienv yiem naaiv ndau-touv, mbuo souv jienv naaiv, mbuo souv nyei ndau-touv naaic yietc gouv hnangv. Aeqv, maaih buo, i gouv wuom yietc gouv ndau-touv hnangv. Se gorngv Tin-Hungh bungx jiem bungx nyaanh njiec zoux bun ndau wuov nyei mv norm lungh ndiev hniev diqv dien, aengx gauh hniev deix dongh ih zanc naaiv nor, koiv nyei wuom nqomz bieqc, mbuo daic nzengc aqv. Tin-Hungh mv zuqc zoux haaix nyungc ndau wuov zoux bun lungh ndiev mienh zutc. Tin-Hungh dox Tin-Hungh nyei fuqv jiem nyaanh njiec mv ndunh ndau mv norm earth naaiv, ninh nyei hniev-soux aengx njiec aiv diqv dien hnangv, wuom faaux daaih mienz gormx nzengc, mbuo daic nzengc. Ging-Sou gorngv naaiv, se gorngv mbuo mengh baeqc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix henv ndongc haaix nernh naaic, mbuo gengh haih siev duqv lom mbuo nyei lui-mbuoqc ndo ndo nyei, lom mbuo nyei nyaanh mbuoqc ndo ndo nyei, ndau wuov nyei invest fai ndau wuov nyei njiec buonv yiem Tin-Hungh nyei gong, maiv nzaeng qiemx yietc nyungc. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo norm baamh gen naaiv zungv zaangh mv duqv, zungv ndau wuov zipv mv duqv tin-dorngh nyei fuqv. Ninh maiv dox njiec. Ninh dox njiec nor, mbuo nyei naaiv lungh ndiev aiv njiec, wuom mienz faaux, mbuo daic nzengc. Mbuo yietc zei hiuv Ging-Sou camv, yietc zei mengh baeqc Ging-Sou camv nor, mbuo gengh maiv aqc, maiv nzaeng qiemx mbuo nyei zinh nyaanh yiem kuv fienx nyei gong. Yie oix tov setv yiem zinh nyaanh nyei jauv. Maaih, yie jangx duqv jiex daaih maaih mienh duqv houv waac bun jiu-baang mienh gox, duqv gorngv waac bun jiu-baang mienh gox. Haaix zanc yaac kungx daux gaux gorngv, haaix zanc yaac kungx zunh doz gorngv heuc jiu-baang mienh fongc horc, fongc horc, fongc horc. Se gorngv aengx haiz mienh zunh doz yietc nzunc taux fongc horc nyei jauv naaic, yie maiv wuic mv mingh dangh norm leiz-baaix dorngh aqv. Haiz jiex nyei, maaih mienh gorngv jiex nyei, mbuo jiu-baang mienh, baac tov mv dungx bieqc dorngc hnyouv. Yie mbuo taan Ging-Sou nyei waac mv zeiz nzuih taan jienv mingh aeqv, buoz oix sung buoz ndaauv ndaauv nyei yangh nqa'haav nqaang daaih lom mbuo nyei houx-mbuoqc, aapv mbuo, maeqv mbuo nyei กระเป๋า. Mv maaih jiu-baang mienh gox zunh doz mv maaih haaix dauh maaih naaiv nyungc hnyouv, mv baac bun mbuo oix bieqc hnyouv cing nyei Ging-Sou nyei waac. Liuz aqv, zinh nyaanh benx yietc nyungc mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zieqv duqv ninh nyei sienx fim, ndongc haaix bungx laangc Tin-Hungh, ndongc haaix sienx hnyouv Tin-Hungh, yiem ninh ndongc haaix maaih hnyouv fongc horc. Fongc horc nyei jauv benx yietc nyungc biux mengh mbuo buoqc zaangc nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh. Mienh nanv ninh mbuo nyei nyaanh mbuoqc ndongc haaix zietc, mienh nanv ninh mbuo nyei zinh zoih ndongc haaix zietc, biux mengh ninh mbuo nyei sienx fim bun Tin-Hungh ndongc haaix camv, biux mengh ninh mbuo ndongc haaix sienx hnyouv, ndongc haaix bungx laangc Tin-Hungh ndongc haaix camv. Yietc nyungc bun mbuo hungh heic nyei ndorqc mienh nyei sienx fim, se yiem ninh mbuo longc zinh nyaanh caux ninh mbuo hnangv haaix nor ndo wuov fongc horc zinh nyaanh. Ih zanc yie njaaux yiem yietc norm series yiem ndo wuov dienx taaih gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv hnangv haaix nor ceix hmuangv doic faaux fai caeqv hmuangv doic njiec. Yie dorh daaih longc ndo wuov biaa juqv norm, juqv nzunc taan taux ndo wuov longc zinh nyaanh nyei jauv. Yie kungx gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv se da'yietv zornc bieqc, da'nyeic longc cuotv, da'faam siou liouh. Mv deix buo kang, mv deix buo caax naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zornc bieqc, longc cuotv, siou liouh, biux mengh mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh ndongc haaix camv, biux mengh mbuo nyei ziangh maengc maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh ndongc haaix camv. Jiex daaih njaaux duqv i nzunc aengx maaih biei nzunc nyei dorngx ndo wuov jiex daaih ziangx norm houv dauh. Ih hnoi yie yaac fih hnangv nyei oix mbuox mbuo gorngv, mbuo siev duqv fongc horc bun Tin-Hungh nzuonx ziepc buonc baeqv naaiv maiv zeiz mbuo nyei. Ziepc buonc yietc baeqv gouv, maaih ziepc gouv naaic gengh benx Tin-Hungh nyei, maiv zeiz mbuo nyei. Liuz aeqv, mbuo mv dungx korv-fiqv naaic, mbuo mv dungx nzaeng qiemx naaic. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong bun mbuo, yiem mbuo maaih hnyouv siev duqv fongc horc nzuonx. Oix bun mbuo maiv dungx guon mbuo nyei nyaanh mbuoqc bun jiu-baang. Da'yietv, se gorngv mbuo maaih fongc horc nyei maengc nor, mbuo mv dungx guon mbuo nyei nyaanh mbuoqc bun jiu-baang. Se ndo wuov nyei eix leiz, maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix zanc mbuo jiu-baang maaih qiemx zuqc ndo wuov fongc horc nyei jauv, buatc mienh muoz gengh siev duqv fongc horc. Yie mv daanh, yie mv guaix jiu-baang oc. Tov bun jiu-baang mienh muoz duqv hiuv. Haaix zanc mbuo maaih mienh muoz yiem ganh norm guoqv qiemx zuqc, mbuo yietv box taux buatc mienh muoz doic gengh siev duqv, mbuo zaeng bienh, buatc mienh muoz doic a'hneiv nyei bun. Maaih deix mbuo mienh gox mienh yie ceng haic meih mbuo. Mienh gox mienh nyei nyaanh cietv zanv betv zanv nyei oix zuqc bun dang douz bun biaa zengc njiec ndo wuov nyei ndorn-baav, meih mbuo yaac siou jienv daaih ndo wuov fungx nzuonx bun Tin-Hungh benx ziepc buonc baeqv. Liuz aqv, aav dangh ndo wuov maaih ga'hlen mienh yiem haaix norm dorngx qiemx zuqc, yietv gorngv taux nor, hluo zuqc mbuo nyei hnyouv gauh siepv. Meih mbuo ndo wuov duqv zinh nyaanh gauh zoqc, mv baac mbuo gauh bungx laangc ndo wuov nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Yie mbuo jiu-baang mienh gox buatc nyei, Tin-Hungh gauh buatc lorqc, Tin-Hungh gauh zieqv duqv longx yiem naaiv. Mv deix waac naaiv ndo wuov bun taux mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo ndo wuov nyei mv dungx nzaeng qiemx mbuo nyei zinh nyaanh bun ndo wuov jiu-baang maaih qangx mbuo jiex zipv. Jiex daaih wuov maaih deix mbuo jiu-baang doic gapv, mbuo yietc dauh gapv deix, ndo wuov yietc buonc gapv deix gapv deix daaih mbuo juangc jienv ndo wuov mbenc nyanc mbenc hopv nyei jauv, mbuo yaac maiv ngopv, mbuo yaac mv nzaeng qiemx. Liuz aeqv, bun mbuo mv dungx njapv mbuo nyei nyaanh mbuoqc yiem kuv fienx nyei gong. Da'yietv, maiv dungx guon mbuo nyei nyaanh mbuoqc, nanv duqv nyaanh mbuoqc ba'laqc zietc haic bun jiu-baang. Da'nyeic, mv dungx njapv mbuo nyei nyaanh yiem kuv fienx nyei gong. Haaix zanc ndo wuov nyei kuv fienx nyei gong nqoi qiemx zuqc liuc leiz, qiemx zuqc zinh nyaanh, mbuo mv dungx njapv yiem naaiv. Mbuo da'faam se maiv dungx nanv mbuo nyei nyaanh mbuoqc ba'laqc zietc haic weic mbuo nyei hmuangv doic. Maaih laanh baav mienh, hmuangv doic qiemx zuqc longc ziex nyungc mv baac nyaanh mbuoqc forv jienv maiv koi bun. Fu'jueiv qiemx zuqc longc ndo wuov nyei longc jienv nyei dorngx yaac maiv kangv longc. Auv-jueiv hmuangv doic qiemx zuqc longc nyungc baav jienv nyei dorngx yaac maiv kangv longc. Mv baac aav dangh mbuo huin sin mingh maaiz mingh longc yietc domh ndunh, yietc domh ndui nyei, yaac siev duqv longc nyei. Mingh caux mienh ndo wuov nyei nyanc orv hopv diuv dorh yietc ndui nyei mingh yietc nzunc longc yaac longc duqv nyei. Mingh ndouv zinh ndo wuov ndortv ziex cin nyei yaac ndouv duqv nyei, maaih daaih ndouv nyei. Mv baac hmuangv doic qiemx zuqc longc, nanv duqv zietc gau. Maaih mienh hnangv nor, ba'laqc nanv duqv zietc haic nor, haih hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, haih hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Njapv zinh njapv nyaanh nyei mienh, yie mv zeiz gorngv ndo wuov mbuo ciev duqv fongc horc nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo benx njapv zinh njapv nyaanh nyei mienh nor, yie jangx taux Janx-Taiv mv joux waac gengh gorngv duqv maaih eix leiz haic. Janx-Taiv nyei waac gorngv taux mbuo ndo wuov nyei ba'laqc njapv zinh njapv nyaanh camv haic nyei mienh nor, gorngv faan benx mbuo mienh waac nor mv nangc benx muangx oc. Ndo wuov yie gorngv taux nor dongh hiuv duqv Janx-Taiv waac wuov deix mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo dorh daaih beiv hnangv haaix nor, mv gorngv cuotv yaac nza'heix mbuo mv hiuv, gorngv cuotv yaac haiz mv oix gorngv. Gorngv ขี้เหนียว nqaiv nyouh. Nqaiv nyouh maaih haaix nyungc? Nqaiv nyouh naaic bun mbuo zoux bun mbuo bungx bangc, bun mbuo kungx nyanc bieqc nyanc bieqc, zipv bieqc zipv bieqc daaih duqv zunc buatc ndo wuov nyei bangc jienv wuov ndiev mv haih cuotv loh. Zoux bun mbuo butv cuotv ga'sie mun baengc, bun zoux butv cuotv ziex nyungc baengc. Gorngv lauh daaih mv haih mingh nor, zoux bun jaangh waaic, aengx zoux cuotv ziex nyungc. Gorngv mbuo siou mv deix la'hlopv yiem lauh haih benx มะเร็ง baengc. Naaiv ninh maaih eix leiz taux gorngv Tin-Hungh bun daaih nyei fuqv naaic mbuo mv dungx ganh hlorv jienv longc hnangv ndo wuov benx, gorngv mbuo ba'laqc nanv duqv zietc hlorv jienv mbuo ganh longc nor, zoux bun mbuo benx cuotv bungx bangc baengc. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh mienh maiv horpc zuqc butv ndo wuov zinh nyaanh nyei bungx bangc baengc. Duqv bieqc daaih mbuo maaih qangx oix zuqc longc cuotv, longc oix zuqc ginv horpc, longc yiem horpc nyei dorngx oc. Dorh mbuo mangc deix Ging-Sou yiem Da'nyeic Ko^lin^to, Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux da'betv yiemc. Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Dingh jienv norm dorngx ndaangc. Mienh muoz-doic, haaix dauh zuangx yiem Tin-Hungh nyei guoqv zoqc, wuov dauh oix siou zoqc. Naaiv hungh hec nyei bieqc hnyouv yiem norm baamh gen, mbuo zuangx zoqc mbuo siou zoqc, mbuo zuangx camv mbuo siou camv. Fih hnangv nyei, mbuo zuangx njiec yiem Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo zuangx camv, mbuo duqv siou camv. Mbuo zuangx zoqc, mbuo ziouc duqv siou zoqc. Da'cietv yiemc, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Mbuo daaih jiu-baang daaih leiz-baaix dorngh, ndo wuov mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaiv, aqc duqv gorngv haic orqc. Ndo wuov dauh baav mienh mv kuh yiem hnyouv. Mv baac gorngv aqv, dongh wuov mv kuh yiem hnyouv wuov deix se gunv qiex jiez yie duqv nyei. Yie haiz yaac buatc maaih deix mienh ninh mbuo oix fongc horc Tin-Hungh mv baac ninh mbuo nyei nyaanh cou haic. Ninh mbuo nyei nyaanh cou haic, oix zuqc ndo wuov nyei tiuv muonc, tengx dauh tiuv, tengx dauh tiuv, bieqc ธนาคาร mingh, bieqc ตลาด mingh tiuv, haiz naaiv nyei nyaanh cou haic, haiz aav dangh taux fongc horc ziangh hoc naaiv haiz mv nyaanh hlo, nyaanh cou haic, yie zuqc tiuv muonc deix. Maaih deix aav lamh deix taux fongc horc nyei ziangh hoc nor haiz mienh jiez gorn gaanv jienv ndo wuov nyei tiuv nyaanh aqv. Tov gorngv zuqc yie ganh yaac dorngc jiex nyei nyungc yie daaih gorngv, yie liemh yie ganh gorngv. Mv baac se gorngv mbuo dorngc yiem mv norm dorngx bun bieqc siang-hnyangx daaih bun mbuo zorngc, taux ziangh hoc mbuo fongc horc nyei ziangh hoc mbuo nyei nyaanh ndongc haaix cou, meih buangv hnyouv buangv eix bun gunv bun aqv. Maiv dungx mingh lorz tiuv muonc. Se gorngv meih mv maaih ndo wuov nyaanh cou, meih maaih nyaanh muonc, ndongc haaix muonc yaac gunv bun. Tin-Hungh a'hneiv zipv buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Aeqv, mv dungx bun gorngv weic, o, yiem yie ga'hlen, yiem zaaix, yiem mbiaauc, yiem nqa'haav, yiem wuov ndaangc deix mienh ninh mbuo bun yie oix zuqc bun, mv bun nor dangh yie nyei fangx mv nzueic. Maiv dungx bun. Bun liuz duqv meih nyei hmien fangx nzueic hnangv, Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv. Naaiv mv zeiz yie gorngv cuotv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo hnangv nor. Yie hiuv duqv gorngv yie gorngv daaih maaih ndo wuov nyei zoux bring conviction bun ziex dauh. Mv baac bun mbuo mbenc hnyouv gorngv mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh nyaanh, buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei zinh nyaanh. Mbuo nyei nyaanh cou nyaanh muonc mbuo fongc horc gunv a'hneiv njiec jienv, a'hneiv gorngv yie maaih buonc ih ndorm duqv fongc horc Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv nzuonx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, tov Ziouv zipv mingh zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh a'hneiv haic mv nyungc nyei hnyouv, mv nyungc nyei eix. Da'betv yiemc, Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo bun nyei maiv dungx korv-fiqv. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh beu goux mbuo. Tin-Hungh mv zeiz mbuo bun 100, Tin-Hungh ziouc aengx bun 100 nzuonx. Mbuo bun 10 ndorn, Tin-Hungh bun 10 ndorn nzuonx. Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo ei jienv naaic norm ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem ziex norm dorngx, tengx mbuo beu jienv mbuo mv butv baengc, tengx mbuo beu jienv mbuo mv buangh sic, tengx mbuo nyei zinh nyaanh mbuo longc ninh, ndo wuov nyei maaih yietc nyeic mingh, ndo wuov mv zuqc mienh pienx, mv zuqc mienh nimc, maaih camv nyungc nyei Tin-Hungh beu mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh ziux goux bun mbuo camv gau, mbuo liemh maiv mengh baeqc wuov. Weic zuqc Ging-Sou gorngv nyei waac mv maaih yietc kang maiv zien. Ging-Sou gorngv nyei waac mv maaih yietc waeqc dongh wuov Tin-Hungh maiv zoux ei, maiv maaih. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac benx mbuo sienx duqv hnyouv. Yie dorh mv deix fangx zeiv bun mbuo mangc. Mbuo baamh mienh pou-tong, mbuo cuotv seix daaih weic zuqc mbuo yiem jienv qiemx zinh qiemx nyaanh, mienh funx zinh nyaanh maaih jaax-zinh nyei dorngx nyei lungh ndiev. A'ndorm yie njaaux yie gorngv taux ih jaax hnoi mienh zimh lorz ndiangx-nyaanh, mangc money trees, mangc gaax ndiangx-nyaanh yiem haaix, ninh mbuo zunc gan ndiangx-nyaanh mingh. Maaih mienh funx gorngv Meiv Guoqv deic-bung maaih ndo wuov nyei ndiangx-nyaanh camv, daaih lorz gong zoux, daaih gau, ziang naaic bungx ndortv ninh mbuo hmuangv doic, leih auv leih nqox nyei jauv camv jienv camv jienv faaux. Mv daan ninh Meiv Guoqv hnangv, yiem ziex norm guoqv. Mv baac yie gorngv taux nyei jauv se pou-tong mbuo baamh mienh cuotv seix daaih, da'faanh haih lorz zinh lorz nyaanh hnangv daaih zunc zinh zunc nyaanh, lorz zinh nyaanh, lorz jienv mingh hnangv mbuo mangc norm fangx nor, taux setv mueiz m'nqorngv njang, taux ziangh hoc jomc aqv, mbuo nyei maengc dorng aqv. Mbuo lorz duqv mbu'ziex daaih mbuo yaac liemh zungv mv haih hlorm, mv haih hlorm jienv aqv, weic zuqc mbuo zungv mau, mv maaih qaqv aqv, gox aqv, liemh nyanc zungv nyanc mv duqv aqv. Ziangh seix nyei zornc mingh zunc daaih nyei, aav dangh taux ziangh hoc mbuo nyei maengc jomc, ziangh ndui nyei nyaanh daaih bungx ndortv wuov mi'aqv. Mbuo daaih blorqv njiec wuov maengx kamx gu'nyuoz mi'aqv. Dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, Cong-Mengh Sou 16 zaang da'nyeic mingh taux da'faam yiemc gorngv, mienh zoux nyei yietc zungv ziux ganh nyei m'zing mangc se cing-nzengc nyei, mv baac Ziouv zaah mangc hnyouv. Oix zuqc zorqv meih zoux nyei nyungc-nyungc jiu bun Tin-Hungh, meih daav nyei za'eix ziouc liepc duqv jiex. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbu'ziex, mbuo longc mbu'wuov. Liuz wuov Tin-Hungh bun daaih nyei buonc mbuo a'hneiv nyei longc weic ceix mbuo nyei hmuangv doic, longc weic ceix Ziouv nyei gong, weic longc ceix kuv fienx nyei gong. Taux ziangh hoc mbuo leih norm baamh gen, mbuo nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh mbenc nzoih nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei yiem tin-dorngh. Hlaau zunv, nzutv nor nyei Ging-Sou waac, hlaau zunv Ging-Sou waac mbuo buatc taux yietc zungv longx nyei ga'naaiv se benx Ziouv nyei zingh nyeic bun mbuo hnangv. Maiv maaih yietc nyungc baamh mienh ganh zeix cuotv daaih. Za'gengh maiv maaih yietc nyungc baamh mienh ganh zeix cuotv daaih. Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen mbuo mangc Aa^ndam Haawaa. Aa^ndam Haawaa maaih haaix nyungc? Aa^ndam Haawaa maiv maaih haaix nyungc. A'ndorm yie yaac gorngv taux gorngv Aa^ndam Haawaa yiem jienv yietc norm huingx dongh wuov maaih ndiangx-nyaanh. Aa^ndam Haawaa duqv yiem ndiangx-nyaanh, money trees nyei garden cuotv daaih. Ging-Sou mv hnangv nor gorngv, mv baac yie mbuox mbuo gorngv, mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh weic haaix diuc? Weic maaiz nyanc maaiz hopv, weic gaav dorngx yiem, weic bun ga'naaiv jaax hnangv. Se gorngv mbuo mv qiemx zuqc maaiz nyanc maaiz hopv, mv qiemx zuqc bun dangh douz liuz nor, mbuo nyei ziangh maengc mv qiemx zuqc zinh nyaanh liuz nor, zinh nyaanh maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Aa^ndam Haawaa yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh, Tin-Hungh bun ziangh ndui nyei nyaanh ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv qiemx zuqc zinh nyaanh, ninh mbuo duqv zinh duqv nyaanh daaih camv daaih nor, ninh mbuo mingh haaix longc? Mingh tengx haaix dauh yienc haaix nyungc? mv qiemx zuqc yienc haaix nyungc. Oix hnyouv sie nyei ziangh hoc mingh gaeqv biouv yiem naaic huingx gu'nyuoz, nyanc liuz beuv, nyanc liuz ziangh maengc, ndo wuov nyei kuh yiem sin zaangc wangc siangx. Hnangv naaic, Aa^ndam Haawaa yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem jienv ndo wuov nyei ndiangx-nyaanh nyei huingx. Nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc yungz maengc nyei ga'naaiv maaih nzoih mi'aqv. Hnyouv sie, gaeqv biouv nyanc, yaac maiv zoux zuiz, mv dorngc haaix nyungc, maiv zuqc cuotv hanc, yietc diemv hanc yaac mv zuqc cuotv. Yiem jienv ndo wuov nyei ndiangx-nyaanh nyei huingx, zuov taux ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, zuqc zunc cuotv ndo wuov nyei ndiangx-nyaanh nyei huingx guon liuz aqv. Hnangv nor, bun mbuo ndo wuov nyei mv dungx la'kuqv taux mbuo nyei buo yiemc buoqc zaangc nyei maengc yiem Tin-Hungh. Nyungc-nyungc longx nyei se Tin-Hungh zeix daaih. Mv maaih haaix nyungc baamh mienh ganh la'guaih hnamv cuotv daaih. Dongh wuov baamh mienh hnamv cuotv nyei za'eix naaic, Tin-Hungh dapv ziangx. Tin-Hungh bun mbuo lungh ndiev mienh maaih hietc nyungc guai-qaauv, maaih hietc nyungc guai-qaauv nyei jauv yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv. Maaih mienh guai yiem longc waac, maaih mienh guai yiem saeng-eix, maaih mienh guai yiem fun-bienh, maaih mienh guai yiem ndo wuov ziex nyungc ziex nyungc nyei. Ninh mbuo funx daaih maaih hietc nyungc guai-qaauv nyei jauv. Mv deix hietc nyungc guai-qaauv nyei jauv, Meiv-Guoqv nyei waac heuc intelligences. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Liuz aeqv, mbuo za'naaic ndo wuov nyei la'kuqv Tin-Hungh bun mv deix zingh nyeic mbuo. Yietc zungv longx nyei ga'naaiv se Tin-Hungh bun daaih. Nyanc hopv caux lui-houx Tin-Hungh bun mbuo daaih. Matv^taai Sou 6 zaang 25 taux ndo wuov nyei 33, mbuo buatc taux gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc daaih. Mbiungc yungz gaeng-zuangx, haaix dauh ndo wuov mbenc daaih? Tin-Hungh mbenc daaih. Lewi Ging-Sou 26 zaang 6 yiemc mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo nyei sienx fim ni, sienx fim naaic haaix dauh ceix daaih? Sienx fim yaac Tin-Hungh ganh ceix daaih hnangv. Yiem E^fe^so 2 zaang 8 yiemc. Njoux en haaix dauh bun daaih? Yaac Tin-Hungh bun daaih. Yiem Yaagorpc Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo baamh mienh maaih nyei cong-mengh yiem haaix daaih? Mbuo baamh mienh maaih nyei cong-mengh Tin-Hungh bun mbuo daaih. Yiem ndo wuov nyei Cong-Mengh Sou, yiem Yaagorpc Ging-Sou biux mengh taux mv deix bun mbuo. Aeqv, mbuo nyei ziangh maengc ni haaix dauh bun daaih? Ziangh maengc Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic mbuo mangc Ging-Sou dengv taux nyungc-nyungc baamh mienh maaih nyei, nyungc-nyungc baamh mienh qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh mbenc nzoih mbenc ziangx bun mbuo nzengc. Setv mueiz hlaau zunv ih ndorm nyei Ging-Sou waac, bieqc siang-hnyangx bun mbuo domh nzoih fingv mbuo ganh, fingv mbuo ganh, fingv mbuo ganh yiem longc ziangh hoc. Meih longc meih nyei, Tin-Hungh bun ziangh hoc fih hnangv nyei lorqc, meih hnangv nor longc meih nyei ziangh hoc, biux mengh gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longc jienv bun meih. Meih hnangv haaix nor longc meih nyei zingh nyeic, biux mengh gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longc jienv bun meih. Setv mueiz zinh nyaanh, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei zinh nyaanh, biux mengh gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Mbuo mv deix buo yiemc buoqc zaangc maengc naaiv, bieqc siang-hnyangx maaih camv nyungc nyei nziex mbuo zoux mv duqv zoux mv taux, mv baac tov buo nyungc. Meih hnangv haaix nor longc meih nyei time, meih nyei ziangh hoc? Meih hnangv haaix nor longc meih nyei talent, meih nyei zingh nyeic? Meih hnangv haaix nor longc meih nyei zinh nyaanh, treasure? Biux mengh gorngv meih nyei sienx fim, meih buoqc zaangc nyei maengc yiem Tin-Hungh ndongc haaix nangh, ndongc haaix nernh. Mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo benx Ziouv nyei mienh-ciangv. Tin-Hungh ganh hiuv duqv yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei haaix nyungc. Meih ei yie mbuo qiemx zuqc nyei mbenc bun yie mbuo. Mbuo cuotv seix daaih zuangv jienv zuiz nyei buonv, kungx maaih douh ganh duqv longx, kungx maaih njapv nyei hnyouv. Yie mbuo baamh mienh gengh njapv yaac pienx Tin-Hungh camv haic. Yie mbuo nzaeng qiemx yie mbuo nyei ziangh hoc. Dorh maaih deix yie mbuo dorh ziangh hoc mingh longc yiem mbienc, longc ziangh hoc mingh ceix yie mbuo ganh ceix mv norm baamh gen nyei orn-lorqc. Liuz yie mbuo za'naaic piatv longc ziangh hoc ceix Ziouv nyei tin-guoqv. Tin-Hungh yaac bun yie mbuo maaih zingh nyeic, camv gau, yietc laanh mienh maaih ziex nyungc zingh nyeic. Maaih yiem loz-hnyangx yie mbuo dorh yie mbuo nyei zingh nyeic mingh longc pien longc pioux Ziouv dingc daaih nyei mouz dauh bun yie mbuo. Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun yie mbuo yiem ngorc yiem kouv nyei dorngx, yiem zuqc daic maengc nyei dorngx, Tin-Hungh njoux yie mbuo cuotv daaih bieqc naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, bieqc kuh yiem nyei dorngx, zornc zinh nyaanh mbienc nyei dorngx, zornc duqv zinh nyaanh camv nyei yaac maaih, zornc duqv zinh nyaanh gaux longc gaux saiv nyei yaac maaih. Maaih qangx yie mbuo pienx Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei zinh zoih. Yiem loz-hnyangx maaih ziex nyungc yie mbuo zoux daaih mv taux daauh. Maaih ziex nyungc yie mbuo ziqc zuiz meih zoux dorngc camv haic. Yie mbuo bungx ndortv yie mbuo nyei gong dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv bun yie mbuo yiem hmuangx ginv bieqc njang nyei mienh horpc zuqc zoux nyei gong. Tov Ziouv guangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz. Bieqc siang-hnyangx, tov Zaangc Diex tengx yie mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-eix, haih fingv yie mbuo ganh yiem hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh gauh longx gauh fatv, gauh wuonv yiem deix buo yiemc maengc, yiem yie mbuo nyei ziangh hoc, yiem yie mbuo nyei zingh nyeic, yiem yie mbuo nyei zinh zoih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang doic, yaac tengx jienv yie ganh, bun yie mbuo haih dorh naaiv deix buo yiemc maengc